Góðan dag. Í dag þriðjudagur 9. desember 2025 og hér með settur fundur í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar. Þetta fundur bæjarstjórnar númer 1424. Til fundarins eru mættir eftirtaldir bæjarfulltrúar. Valgarður L. Jónsson, sem hér talar, forseti bæjarstjórnar, Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson, Kristinn Hallur Sveinsson, Lífóksir Skarstad, Guðmundur Ívar Guðjónsson, Jónína Margrét Sigmundsdóttir, Sædís Alexía Sigurmundsdóttir og Ragnheiður Helgadóttir, varabæjarfulltrúi sem situr fundinn í fjarveru Lífar Lárusdóttir. Einnig sitja fundinn Haraldur Benediktsson, bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs. Og Steinar sér að rita fundargerð. Ég býð fundamenn velkomna til fundar og áður en við göngum til dagskrár þá vil ég leggja hér fram dagskrártillögu. Ég óska eftir því með vísan til C-liðar 15. greinar samþykktar stjórn og fundarsköp Akraneskaupstaðar nr. 696 frá árinu 2013 að tekið verði inn með afbrigðum mál nr. 2505-239 fundir bæjarstjórnar árið 2025. Verði afbrigðin samþykkt verði máli nr. 12 í dagskránni og númerröð annarra mála sem á eftir koma hliðrast á sem því nemur. Einhverju sem vilja koma með athugasemdir við þessa tillögu? Og ekki, þá sem samþykkja þessa dagskrártillögu, gjör svo að gefa merki. Samþykkt með nýju atkvæðum. Og málið þar með komið á dagskrá. Fyrsti fundarliður hefur málsnúmer 2510-100. Heilbrigðiseftirlit Vesturlands, fjárhagsáætlun 2026. Bæjarráð samþykkti á fundi sínu þann 27. nóvember síðastliðinn endurskoðaða fjárhagsáætlun Heilbrigðiseftirlits Vesturlands vegna ársins 2026 og vísar hér til bæjarstjórnar til endanlegrar ákvörðunar. Orðið er laust þetta mál. Það óskar enginn eftir að ræða það. Þá bið ég þá sem að samþykkja endurskoðaða fjárhagsáætlun Heilbrigðiseftirlitsins fyrir árið 2026. Gjör svo að gefa merki. Samþykkt nýju atkvæðum. Annar fundarliður, málsnúmer 2510-009, breytingar á gjaldskrá skipulags- og umhverfissviðs. Bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 27. nóvember. Breytingar á gjaldskrá Akraneskaupstaðar fyrir skipulags- og byggingarmál og tengd þjónustugjöld og vísar hér til bæjarstjórnar til endanlegrar ákvörðunar. Orðið er laust þennan fundarlið. Það óskar enginn eftir að ræða hann, þá biður þá sem samþykkja fyrirliggjandi breytingar á gjaldskrá fyrir skipulags- og byggingarmál, tengd þjónustugjöld og að hún verið send til birtingar í stjórnartíðindum sem samþykkið þessu, gjör svo að gefa merki. Það er samþykkt með 8 atkvæðum, 9 atkvæðum. Þriðji fundarliður 2510-012, gjaldskrá fyrir úrgangsmál fyrir árið 2026. Bæjarráð samþykkti á fundi sínum 27. nóvember framlagða gjaldskrá úrgangsmála fyrir árið 2026 og vísaði til bæjarstjórnar til endanlegrar ákvörðunar. Orðið er laust þessa gjaldskrá. Það óskar enginn eftir að, bæjarfulltrúi Sædís Alexía Sigurmundsdóttir, gjör svo ekki. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem hafa okkur hlýða. Mér langar eiginlega bara að koma upp út af þessari breytingu á gjaldskránni úrgangsmál og bara fagna þessari áherslu og fókusi á okkur að ýta aftur
áfram með rafrænu klippikortin, að taka upp klippikortin á ný og gera rafræn. Ég held að þetta verði mikil búbót fyrir heimili hérna á Akranesi. Við erum að koma undan árið þar sem að mikill lærdómur fékkst af því að vera ekki með klippikort. Þannig að þetta verður alveg frábær þjónusta fyrir íbúana okkar að koma aftur upp á ný núna. En þarna er verið að tala um að það verði þá innifalin 12 klipp bara eins og áður var til ráðstöfunar fyrir hverja íbúð hér á Akranesi. Þannig að við nú þurfum bara að ýta áfram Akranes appinu til að koma þessu í gagnið. Takk fyrir. Takk fyrir. Við sæti fælum síðan Sigmundsdóttir fleiri sem að óska eftir að vera máls. Það fyrir Líós Skastall. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og aðrir sem ákveður hlýða. Ég vil bara fá að fagna þessari framkvæmd. Ég held að ekkert mál hafi verið jafn fyrirbæra mikil í okkar stjórnsýslu síðasta ári eins og sorp. Og við sjáum það öll bara heima hjá okkur að þetta er mjög mikilvægt, þannig að þetta er bara mjög flott. Ég vil líka þá á sama tíma hvetja okkur til þess að með Akranesappinu að þá höfum við frábært tækifæri til þess að setja þar inn ýmiss konar fleira eins og bókasafnskort og sundkort og annað, þannig að bara höfum það svona í huga þegar við vinnum með þetta. En bara takk, þetta er flott. Það er Líós Skastall. Fleiri sem óska eftir að taka til máls? Nei, þá bara biðja þá sem að samþykkja framlagða gjaldskrá í úrgangsmálum fyrir árið 2026 og birtingu hennar í stjórnartíðindum að gjöra svo gefa merki. Það er samþykkt 9-0. Fjórði fundarliður, málsnúmer 251-0054. Uppbygging mannvirkja á Jaðarsbökkum, skipan starfshóps. Bæjarráð samþykkti að fundi sínum þann 27. nóvember 2025. Erindisbréf starfshóps varðandi uppbyggingu mannvirkja á Jaðarsbökkum vísaði til bæjarstjórnar til endanlegrar ákvörðunar. Og orðið er laust þannig að fundarlið. Það óska enginn eftir að taka til máls. Nú. Það er fulltrúi Einar Brandsson, gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla ekkert svo sem að vera með stórar athugasemdir við erindisbréfið sem slíkt. Eina sem að ég sakna eiginlega að bréfið sem að er undir, það virðist ekki vera full klárað erindisbréfið, þannig að ég veit að nefndinni fann á stað og allt í gúti þannig, en það er hálf bagalegt þegar við erum að samþykkja eitthvað og það er ekki 100% uppfært erindisbréfið. Takk. Takk fyrir. Það er fulltrúi Einar Brandsson. Ég bara tek undir fram hjá fulltrúanum að það er það bagalegt þegar mál koma eins í bæjarstjórnina ef að málsgögn er ekki alveg 100% klár. En ég tel nú eitthvað síður að við getum alveg afgreitt málin. En ábyrgðingin er réttmætt. Fleiri sem óska eftir að taka til máls. Svo ekki þá bara biðja þá sem að samþykkja erindisbréf starfshóps varðandi uppbyggingu mannvirkja á Jaðarsbökkum að gjöra svo vel að kjána. Samþykkt með 9 atkvæði.
Menn hérna bókað einnig að það er gert ráð fyrir að hópurinn ljúki störfum á vormánuðum 2026. Förum við 5. fundarlið, málsnúmer 251-1185, framkvæmdaleyfi sjóvarnir við Grenjar, það er Slippinn. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að samþykkja fyrirliggjandi framkvæmdaleyfi samkvæmt 13. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010 og reglugerð framkvæmdaleyfi nr. 772 frá árinu 2012 fyrir gerð sjóvarnar við Grenjar. Og orðið er laust. Það er fulltrúi Guðmundur Ingvar Gunnarsson fyrir að flytja. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, fundarritari og aðrir ákveðnar hlýða. Eins og kemur fram í þessu, þá er fyrirliggjandi framkvæmdaleyfi frá Vegagerðinni grjótgarð, sjóvörn. Þarna er algjörlega ný framkvæmd þar sem þau eru að framlengja núverandi garð, en það er heimilt í skipulagi eins og að það þyrfti að grenndarkynna þetta. Það er þá núverandi eigendum, en þeir hafa nú þegar gefið leyfi sem er Akraneskaupstaður og eigandinn á númer 30. Þannig að það er eins og fyrir liggur hjá okkur að þá er það að samþykkja þetta framkvæmdaleyfi. Það ætti þá að grenndarkynna það eins og byggingarleyfi, en þar sem ef við samþykjum þetta hérna, þá fer þetta lítið á það þannig að við séum að samþykkja framkvæmdina og eigendur á númer 30 hafa nú þegar samþykkt þetta. Takk fyrir. Guðmundur Ingvar Guðnarsson. Fleiri sem óska eftir að taka til máls? Það er Ragnar P. Sæmundsson. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég vil bara koma hérna upp og fagna því að þetta verkefni sé komið á þennan stað og þakka bæjarfulltrúa Guðmundi Ingvari fyrir þessa yfirferð. Mér langar kannski að koma með eina ábendingu bara svona við framkvæmdina. Nú kemur grjótgarður fyrir framan Víking, gamla trébátinn. Höfrung segi, höfrung, Víkingur höfrungur, þetta er og ég held við ættum að svona samhliða því að hönnun fari endanlega fram og þá ættum við að skoða með aðgengi niður fyrir. Ekki bara að bátnum heldur líka bara að flösin fyrir neðan og fjörunni. Fyrst og fremst bara fagna í framkvæmdinni. Mér langar líka að koma inn á að í samgönguáætlun þá er gert ráð fyrir 400 metra kafla við Langasund og 120 metra kafla við Breiðina, sem er bara ánægilegt og fagna því jafnframt að það sé í áætlunni, þó að umræðan samgönguáætlun núna í fjölmiðlum sé svolítið þannig að hún sé öll ómöguleg, en við allan að fagna þessu. Takk fyrir. Takk fyrir. Ragnar P. Sæmundsson. Fleiri sem að óska eftir að ræða mál númer 5. Svo ekki, þá ætla ég að biðja þá sem að samþykkja að veita Vegagerðinni framkvæmdaleyfi til gerð sjóvarnar við Grenjar, 120 metra sjóvörn, áætlað grjótgarð 500 rúmmetra, að gjöra svo að gefa merki. Það er samþykkt 9-0. Sjötti fundarliður, málsnúmer 251-2021, reglur fyrir árið 2026,
afslátt af fasteignagjöldum til elli- og örorkulífeyrisþega. Bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 4. desember síðastliðinn reglur Akureyrarskaupstaðar afslátt af fasteignagjöldum eldri borgara og öryrkja á árinu 2026 og vísaði þeim til bæjarstjórnar til endanlegrar ákvörðunar. Orðið laust þennan fundarlið. Réttir engin upp hönd. Þá býður þá sem samþykkja reglur afslátt af fasteignagjöldum eldri borgara og öryrkja vegna ársins 2026 og kjörið svo ekki á með. Það samþykkt með 9 atkvæði. Áður en við förum í fundarliði 7, 8 og 9 sem eru svona hinir eiginlegu liðir sem varða fjárhagsáætlun kaupstaðarins fyrir árið 2026. Þetta er sem sagt 7. liður fjárhagsáætlun Höfða fyrir árið 2026, 8. liður fjárfesting og framkvæmdaáætlun og 9. fundarliður fjárhagsáætlun Akureyrarskaupstaðar. Þá ætla ég að óska eftir því að fá að víkja sæti og að varaforsetinn taki við stjórn fundarins. Já, eins og forseti kom inn á hér áðan, þá eru þessi 3 liðir sem við höfum venjulega rætt saman og ætla ég þá að til starfandi forseti að leggja það til að við ræðum saman 7, 8 og 9. Ef enginn hreyfir andmælum þá lít ég á það sem samþykkt. En forseti mun að sjálfsögðu sjá í gegnum fingur sér með það að bæjarfulltrúar komi hér kannski oftar en tvisvar upp undir þessum 3 liðum. Það er ekki nema sanngjarnt ef að þannig háttar. En þetta er með 3 liði, það er liður númer 7 sem hefur málsnúmerið 25 11 024. Það er Höfði, fjárhagsáætlun ársins 2026 og vegna tímabilsins 2027 til og með 2029. En bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 4. desember 2025 að vísa fjárhagsáætlun Höfða vegna þessara ára til síðari umræðu í bæjarstjórn. Liður 8, það er fjárfestinga og framkvæmda áætlun vegna 2026 og 30 ára áætlun vegna tímabilsins 2027 til og með 2029. En bæjarráð samþykkti á fundi sínu þann 4. desember 2025 að vísa fjárfestinga og framkvæmdaáætlun vegna ársins 2026 og 30 ára áætlun vegna tímabilsins 2027 til og með 2029 til síðari umræðu í bæjarstjórn. Og svo er það liður númer 9 sem hefur málsnúmerið 2505 217 en það er fjárhagsáætlun 2026 og 30 ára áætlun vegna tímabilsins 2027 til og með 2029. Ná fundinum 4. desember samþykkti bæjarráð að vísa fjárfestinga og sennilega sami texti og undir lið 8, þetta er sennilega að vera að vísa fjárhagsáætlun 2026
og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2027 til og með 2029 til síðari umræðu í bæjarstjórn. Þá þeim upplestri lokið og áður en að ég opna á almennar umræður þá ætla ég að gefa bæjarstjóra Haraldi Benediktssyni orðið. Tæknin eitthvað að stríða okkur við ykkurum augnablik. Þá bara með þarna. Ég bara að hafa þetta með ykkur. Það ekki með að stjá. Nei, ég bjarga þessu. Já, forseti ágæta bæjarstjórn og aðrir sem á hlýða. Ég fylgi þá eftir í seinni umræðu tillögu að fjárhagsáætlun fyrir Akraneskaupstað og ég hafði nokkuð ítarlega framsögu í fyrri umræðu. Þannig að ég ætla kannski ekki að fara jafn ítarlega yfir áætlunina í þessari umferð, en staðnæmast við nokkra glærur og fyrstu glærurnar íbúaþróun og sé ekki ástæðu sem deljum lengi við hana, heldur förum hérna niður í rekstraryfirlitið, samstæðureikninginn sjálfan og átti þá að birtast á skjánum okkar yfirlitsmyndinum Akraneskaupstað, samstæðu yfirlit, A-hluta og A- og B-hluta saman og í nokkrum orðum að fjalla kannski þessa mynd eða samstæðureikninginn eins og birtist okkur og ég þarf ekki að hafa mörg aðfararorð af því að segja að við erum að gera fjárhagsáætlun í kannski eilítið þrengri stöðu heldur en við hefum kosið að vera í á þessum tíma. Það hefur haft mikil áhrif á bæinn. Samdráttur á fasteignamarkaði á sama tíma við erum að koma út úr miklu framkvæmda skeiði og því miður heldur ekki ljóst með allar forsendur fjárhagsáætlunar fyrir næsta ár sem við vorum kannski að vonast til að myndi skýrast á milli umræðna og ég vísa það sérstaklega til framlaga vegna þriðja stigs þjónustu barna með fjölþættan vanda. En við vitum ekki alveg enn í dag svona hvernig það muni birtast Akraneskaupstað bæði tekju og gjaldamegin. En ég vil undirstrika það að við erum ekki ráð fyrir öllum þessum kostnaði í okkar fjárhagsáætlun þó svo að tölurnar muni breytast. En aftur á móti vil ég nefna að í fjáraukalagafrumvarpi sem fjármálaráðherra mælti fyrir á föstudaginn þá var sérstaklega tekið fram í því fjáraukalagafrumvarpi 1700 milljónir króna til verkefnisins. Við þekkjum ekki hlut okkar í því og síðan er í fjárlagafrumvarpi næsta árs rúmir 3 milljarðar til sama verkefnis. En ágætu bæjarfulltrúar, það sem eru kannski megin niðurstöðu samstæðunar á árinu, svo við leggjum hana hérna fram á þessari stundu, eru að A-hlutin þá áætlar að koma út í
afgangi upp á rétt tæpar 150 milljónir króna, en við þurfum ekki lengi að rýna inn í reikningi sjálfan að þegar við sjáum að þó svo að reksturinn sé að koma í þokkalega út hjá okkur, þá fyrir afskriftir og fyrir fjármagnsliði þá blasa við okkur rauðar tölur sem við skulum ekki kannski ræða með neikvæðum hætti núna að þessu sinni, en því að við þurfum að fara neðar á reikningin og ræða þá innkomu óreglulegra tekna sem að skila þá þessari niðurstöðu 150 milljónir króna, en þegar við erum búin að taka saman á B-hlutann þá minnkar afgangur á næsta ári niður í 92,3 milljónir króna og þið sjáið á glærunni líka að í útgönguspánni okkar fyrir árið 2025 talan ennþá rauð. Ég ætla aðeins að koma nánar inn á það eftir þegar við ræðum fjárhagsáætlun Höfða, en það er þá fyrst og fremst áhrif vegna B-deildarfélagsins okkar á Höfða sem að hefur þessi áhrif. Ef við förum á næstu mynd í kynningunni sem að bara næstu erum þróun rekstrartekna og fyrir því gerði ég einnig ágætlega grein fyrir í fyrri umræðu, en ætla aðeins að vekja athygli á því að við höfum ekki endurskoðað þessar mynd þar að segja, þó að hafi farið fram mikil vinna á milli umræðna. Þá ætla ég ekki að staldra lengi við þessa mynd en aðeins setja punktinn á það að prósentutalan sem er þarna á milli súlnanna eru breytingar á milli ára. Mér fannst vant upp á þetta, ég útskýrði þetta í síðustu yfirferð yfir glærundan, en öðru leyti síðan bara yfir í rekstrargjöldin sem eru á næstu mynd. Og þið hafið í fundargögnum fyrir þennan bæjarstjórnarfund sjáið þið skjal sem að lýsir þeim breytingum sem gerðar á milli umræðna, bæði tekju- og gjaldamegin. Helsta breytingin teknamegin var endurskoðuð áætlunum innkomna tekjur upp á 130 milljónir sem eru þá auknar tekjur á árinu eða áætlunni, og síðan eru koma þarna nokkur útgjaldatilefni til viðbótar. Höldum bara áfram, við skulum ekki staldra, við fórum mjög ítarlega yfir þetta í síðustu yfirferð og förum þá yfir í mynd þróun rekstrarafkomu fyrir afskriftir og fjármagnsliði sem að tekur sömuleiðis ekki miklum breytingum á milli umræðna, og ég þýl ekki upp þessar tölur frekar, það liggja fyrir og voru ágætlega kynntar og ræddar í fyrrumræðu, og tökum fyrir myndinum fjárhagsleg viðmið sveitarfélagsins sem að sýnir okkur að svona afkomu eða jöfnuður sveitarfélagsins eða rekstrarafkomu jöfnuður sveitarfélagsins fer batnandi á áætlunartímanum, bæði á næsta ári og síðan áætlunartímanum sjálfum. Og síðan kemur myndum fjárhagsleg viðmið sveitarfélaga, sýnir í fyrsta lagi að skuldahlutföllin okkar munu fara lækkandi á næsta árum. Þetta komum út úr þessum stóru fjárfestingum sem við höfum verið í. Í þessar áætlun rétt að taka fram, eru ekki fyrirhugaðar neina lántökur. Það er líka hægt að segja frá því að við höfum lokið við að gera upp þau skammtímalán sem við tókum á árinu. Þannig að sjóðstaða bæjarfélagsins hefur styrkst verulega, en samkvæmt áætlun okkar þá fara skuldahlutföllin lækkandi á áætlunartímanum, og ég held að það sé afskaplega mikilvægt og mikið heilbrigðismerki og fjárhag bæjarins. Ég ætla að næsta staðnæmast við skipting á milli málaflokka og kannski dvelja meira þar heldur en í fyrrumræðu, sem þá kökuritið fræga. Kemur þá þarna upp á myndina, upp á skjáinn. Og kannski fjalla bara eilítið sviðin og þau verkefni sem við erum að horfa til á næsta ári og hvað við höfum verið að fást við á undanförnum ári og gera eilítið grein fyrir því. Ég vil byrja á mennta- og menningarsviði sem umsvifamesta svið okkar í fjármunum, að segja að það varð hér umræða á milli, það var í umræðinu hér á milli yfirferða bæjarstjórnar á fjárhagsáætlun, svolítið áætlunargerðina sjálfa, því að við erum að beita sem við leyfum okkur að kalla aðhaldskröfu,
og ég held að sé ágætt tilefni fyrir okkur að svona fyrir næsta ára við ræðum svolítið hvernig við erum að nota þetta stjórntæki okkar, en vil taka fram, þó við gerum aðhaldskröfu, þá erum við ekki að beita inn í fortakslaust á alla útgjaldaliði. Sem sagt við erum að taka mið af því að hvort sem eru skólastofnanir, aðra stofnanir okkar vegum, erum að leiðrétta þá þar fyrir útgjöldum sem að tengjast til dæmis bara matareinkaupum, orkuinnkaupum, húshita, rafmagn og slíka þetta, en þetta er ekki fortakslaus aðhaldskrafa sem að við erum að setja á þessar stofnanir þó sem að veita kostnaðaraðhald í öllum rekstrinum. Þetta er mjög mikilvægt að við tökum hérna fram því að þetta hefur verið umræða, ekki síst frá forstöðumönnum, en við svörum því líka, við erum að heyra hvaða gagnrýni er borin til okkar. En almennt mennta- og menningarsvið, þá má segja að þetta er það svið sem er að koma út úr núna miklum og stóru framkvæmdum og ég held að sé alveg tilhlýðilegt á þessari stundu að við þökkum þolinmæði nemendana, notendana, starfsfólksins í þessum stofnunum sem hafa þurft að leggja ýmislegt á sig í öllu því raski sem fylgja stóru framkvæmdum og muna það á þessu stigi að þau hafa ekki síður verið okkur mikilvægir bandamenn í að koma svona framkvæmdum áfram, en eftir situr að við höfum stórbætt aðbúnað nemenda, starfsfólks og við höfum sannarlega vera stolt af því, en fyrir aðeins nánar yfir svona stöðu framkvæmda í Brekkubæjarskóla hér á eftir, en áherslumál sviðsins á komandi ári ríma við stefnumörkun kaupstaðarins sem að ég vil halda á lofti í umræðum fjárhagsáætlun, þó ég geri ekki sérstaklega grein fyrir því hér á sérstaklega á glærum, en við eigum vandaða stefnumörkun sem okkur ber að horfa til og ráðin hafa sem handbók í sínu vinnu og segja svona áherslusvið mennta- og menningarsviðs næsta ári er að huga að mannauðnum okkar þar, því að það er okkar mikilvægasta auðlind og grundvöllur framúrskarandi skóla- og frístundastarfs. Og árinu 2026 verður unnið að gerð og innleiðingu á endurmenntunaráætlun fyrir starfsfólk í samræmi við menntastefnu Akraneskaustaðar og ber heiti Nærum hugan og hugsum stórt. Á árinu verður lögð áherslu á nýsköpunarverkefni í nánu samstarfi við frístundavettvanginn og Íþróttabandalag Akraness með markmiðum að efla og styðja farsæld barna á Akranesi. Sett verður á laggirnar flotaverkefnið sem er flakkandi félagsmiðstöð á Akranesi. Innleiðing á verkefninu heillaspor í samstarfi við miðstöð menntunar og skólaþjónustu, en er að ræða heildræna nálgun sem styður við farsæla þátttöku barna í skóla- og frístundastarfi. Nú foreldranámskeiði tengist í leik verður áfram í boði fyrir foreldra leikskólabarna þeim á kostnaðarlausu. Það verður á árinu 26 lokið við að móta framtíðarskipulag frístundamála á Akranesi, að við stefnum á því. Og á næsta ári verður unnin uppbyggingaráætlun fyrir fjölgun leikskólapláss á Akranesi til ársins 2030. Þetta er eitt af því markmiðum sem við setjum okkur inn í næsta ári. Efla þróun og samstarf menningarstofnana bæjarins og við höfum rækilega tekið utan menningarstarf og reynt að efla það á undanförnum misserum. Sjáum víða merki þess og væntanlega verður hátindur menningar starfsemi okkar á næsta vor þegar Sinfóníuhljómsveit Íslands kemur hér og heldur tónleika. Og ef við förum okkur síðan yfir á velferð- og mannréttindasvið, þá ber líka að geta þess að allt frá árinu 2023 hefur verið þar í gangi heilmikil endurskipulagning og árið 2025, árinu sem er að líða, þá náðist mikilvægur og markverður árangur í að ná utan reksturinn og rétt eins og sviðsstjóri orða það í sínum minnispunktum fór allt starfsfólkið í stígvélin og hvað það varðar og lagði mikið á sig til þess að finna leiðir til að draga úr kostnaði og það er mikill lærdómur af þeirri vegferð og auðvitað heldur sú vegferð áfram og við sjáum það í yfirferð og fjárhagsáætlun á árunum sem er að líða okkur gengur betur að halda utan áætlun og kostnaðartölur. En ekki síst þurfum við að finna leiðir til þess að viðhalda yfirsýn starfsfólksins sem er að stýra þessum flóknu verkefnum og þar er lausnarleit og gott samstarf við fjármáladeildina hryggjarstykkið en það gerum við fyrst og fremst með því að rýna verkferla og skoða okkar nálganir og tækifæri til að draga úr kostnaði án þess að það verði verri þjónusta því að þjónustan á að verða markvissari
en vera skildi, og þessu til viðbótar svona í þessu hópefli eða starfi með starfshópnum líka heilmikill auður í því að við erum að valdefla starfsfólki okkar með sameiginlegu átaki í þessum efnum, og umbótavinnan heldur áfram árið 2026 og það eru fjölmörg og mikil verkefni þar framöndan, og við leggjum áherslu á næsta ári að halda vel utan starfshópinn okkar þar sem annars staðar, og það eru stór verkefni í farsældarþjónustu barna, í farsæld fullorðina, farsældarþjónustu við fullorðið fólk. Þar eru helstu verkefnin innleiðing samþættingar þjónustu við eldra fólk, innleiðing og breytingu og þjónustu við fatlað fólk og stefna í málefnum fatlaðs fólks, og við horfum þar kannski aðeins framan í breyttan veruleika eftir lögfestingu og samningi Sameinuðu þjóðanna þann málaflokk. En síðan sviðið í anda stefnukaupstaðarins líka að leita annarra leiða, og það nefnt sérstaklega hvernig við getum notað gervigreind til þess að styðja við þetta starf til að draga úr skrifræði, og þar eru örugglega sóknarfæri til hagræðingar, og við erum síðan í miðjum klafi eins og allir starfsemi bæjarins að innleiða Workpoint sem að getur líka verið mikilvægt stýritæki, og á sama tíma við erum að efla og byggja upp farsæla og öfluga þjónustu á velferðar- og barneignasviði. Á stjórnsýslu og fjármálasviði sem nú heitir enn það, en seinna á þessu fundi munum við ræða breytt skipurit Akraneskaupstaðar, og í þeirri kynningum mun koma fram heilmiklar áherslubreytingar á því sviði, þannig að ég vel kannski ekki mikið við það á þessu stigi, en við erum þar búin að vera á árinu að innleiða heilmiklar breytingar sem munu þá ganga fram á næsta ár og næstu árin, þar sem við erum að breyta störfum og reyna að ná betur utan þá starfsemi, og þessi dvelji lengur við stjórnsýslusviði þá ég aftur inn á skipulagssviðið. Það ber þess svolítið merki að svona framkvæmda kúrun okkar að baki. Það samdráttur á sviðinu, þar að segja í starfsmannafjölda, sem svona í eðlilegu hlutfalli við minni verkefni, en sviðið áfram að sinna mikilvægum verkefnum á okkar í rekstri bæjarfélagsins. Síðan þarna baka fyrir eða sneið fyrir mennta- og menningarmál. Ég aðeins búin að nefna það í yfirferð mennta- og menningarsviðið, en að lokum vil ég bara gera þessa umfjöllunarefni eins og ég gerði í fyrri umræðu, og við kannski þurfum að vera duglegri að ræða það með þeim hætti að við kannski lítum út fyrir að vera bara með eitt stöðugildi í atvinnumálum, en við erum að verja heilmiklum fjármunum til atvinnumála, og við erum með þátttöku í, eins og ég sagði í fyrri umræðu, í 2 þróunarfélögum, þróunarfélagi Grundartanga og síðan þróunarfélaginu á Breið, og þetta eru þau áhöld eða tæki sem við erum að nota til þess að byggja hér undir atvinnu, og ég vil forseti leyfa mér að nefna það hér að svona næstu árum eða svona næstu mánuðum þyrftum við að fara að endurskoða kannski aðkoma þessum þróunarfélögum báðum. Þau eru bæði svona að renna út á sínu gildistíma, og hvaða áherslur við viljum leggja síðan í framhaldinu, bæði hvaða fjármuni við erum að leggja til þessa starfs eða þessara félaga, eða hvaða aðrar áherslur sem við ættum að taka upp í atvinnumálum frá hendi Akraneskaupstaðar á komandi tímum, og ég horfi það sérstaklega til hvort við ættum að snúa okkur meira ferðaþjónustu, ef ég leyfi mér að nefna einhver dæmi sérstaklega. En þetta svona stóru verkefnin á þessum sviðum okkar sem á bakvið þessu mikla starfi sem Akraneskaupstaðar að hendi. Ef við höldum bara áfram með glærukynninguna, þá endurspeglast það á næstu mynd, svona hvernig skiptingin að breytingarnir á milli ára, og við dveljum ekkert lengi við þessa mynd. Þá erum við komið mynd stöðugildi, sem nú lendi ég í vandræðum, forseti, að vildi ekki skipta hér upp í tölvu á mér, en allt í lagi, þið sjáu þetta í ykkar tölvum, en ég þarf ekki að lesa fyrir ykkur textan á myndin, en það samdráttur í stöðugildafjöld á vegum Akraneskaupstaðar, og þetta ár
og undanfarin misseri höfum verið að vinna heilmiklum rýni á rekstri kaupstaðarins og það skiptist þá í þeim hætti eins og kemur fram á þessari mynd og ég les ekki sérstaklega upp. En ég leyfi mér að segja, forseti, í framsögunni hérna, ég verð svolítið var við umræðu fjölda starfsmanna Akraneskaupstaðar og minnst mikilvægt að við tökum vel utanum og þekkjum þessa tölur sem á bakvið sem að koma fram á þessa mynd 580 stöðugildi. Í umræðinu oft talað 700 til 800 starfsmenn, en þetta eru stöðugildi, sumir í hlutastarfum. Síðan erum við stundum með höfða inn í starfafjöldanum okkar, hvort en innið úti. Þetta allt saman atriði sem mikilvægt að muna í umræðinu fjölda starfsmanna. Önnur sveitarfélög fara þá leið að útvista mikið af sinni starfsemi. Þar með samanburður starfsmanna á milli sveitarfélaga ekki alltaf réttur og sömuleiðis sem hlutfall útgjalda af launakostnaði þeirra sem erum ýmist að bera saman launakostnað með lífeyrisskuldbindingum eða án lífeyrisskuldbindinga. Þetta allt saman hlutir sem við þurfum að hafa á takteinum þegar við erum að ræða starfsmenn og starfsemi. Ef við höldum áfram, förum þá yfir í fjárfestingur, ekki höfðið þarna ekki starf undan eða? Já, þannig þetta. Ég ætti að vera búin að fletta þess oftar. Ég ætla ekki að myndin bara að sýna okkur framkvæmdir á frádregnum gandagerðargjöldum sem að kemur þannig næst í línuritinu. Þeljum ekki lengi við það, förum í töfluna sem að kemur þá á næstu mynd og aðeins að fjalla þessa töflu. Nú verð ég að víkja mér aðeins til hliðar til að því að tæknin að stríða okkur hérna. Þetta gerist alltaf þó maður æfir sig. En í fyrsta lagi förum í gatni, götur og gangstéttir. Þá fyrsta talan sem þarna árið 2673 milljónir í nýframkvæmdir og fyrst og fremst það framkvæmdir á Sementsreit. Síðan höfum við 52,5 milljónir í endurgerð eldri gatna, endurnýjun ljósastjóra 40 milljónir og síðan 28 milljónir í gangstíga, stoppstíga og reiðvígi og í velferðarmálin þá höldum við okkar striki með það að setja í gang undirbúningar samfélagsmiðstöð með fjárheimild og látum reyna á það útboð á komandi ári. Við sláum hins vegar þann varnagla að það þarf ýmislegt að ganga upp til þess að við göngum alla leið í þeim efnum en við vitum það ekki nema að leggja á stað. Stofnframlög 20 milljónir, við höfum haft það háttin á að taka annarkvört ár 125 milljónir til stofnframlaga en tökum strax á næsta ári 20 milljónir og árun 27 125 milljónir og það tengist ekki síst því verkefni okkar sem að nefnt var í fyrri umræðu að endurskoða íbúðakost bæjarins og athuga samleið með Brynju og öðrum leigufélögum hvort að við getum átt þar samleið og endurskoðað fasteignakostinn okkar. Nú, eftir mikið framkvæmdaskeið í skóla- og frístundamálum þá má segja að tala vegna íþróttamannvirkja sé kannski meira svona frágangsfjárfesting en við erum að huga að tengibyggingur á milli ný íþróttahússins og á eldra húsnæðis á Jaðarsbökkum, nánar það síðar, 70 milljónir og 130 milljónir og 27 vegna leikskóla. þar sem við erum með í undirbúningi að koma á fót 2 leikskóladeildum. Grundaskóli og frístundaheimilið sem við þurfum að fara í endurbætur á eru þá næst. Kem nánar því síðar, Brekkubæjarskóli, þar erum að ljúka framkvæmdum, tónlistarskóli, viðhaldsverkefni, 10 milljónir og ég ætla að gera grein fyrir þessu nánar í þessum verkefnum öllum aftar í þessari kynningu. En klárum töfluna, þá eru búnaðarkaup fyrir slökkvilið og ný slökkvibifreið 60 milljónir. Við gerum skýra greinamun á árlegum framlög okkar til búnaðarkaupa, viðhald og búnaði slökkviliðsins sem 5 milljónir á ári og síðan kaup á nýrri slökkvibifreið. Og svo kemur þar næst gatnagerðartekjur sem
við höfum venjulega haft í okkar áætlunum, og þetta er svona eina af þeim varúðarráðstöfunum sem við gerum vegna óvissu til næstu 2 ára og við teljum okkur vera að fara varlega í þessari áætlanagerð. Við birtum eða við gerum ekki ráð fyrir sérstökum tekjum af lóðasölu á næstu 2 árum. Það aftur á móti dregst svo lítið saman árið 28, að segja dregst saman í upphæðin, ekki lóðasölu. Þetta er svona okkar leið til þess að fara varlega og síðan koma þarna árið 26 í annað. Það er til dæmis 15 milljónir sem meðal annars upphaf af endurbótum á Merkutúni. Árið 27 er þetta mun hærri fjárhæð sem er þá framlög vegna uppkaupa á fasteignum sem hafa verið í áætlunum okkar lengri tíma og síðan 35 milljónir árið 28 og 29 milljónir og 25 milljónir árið 29. Samtals er þetta þetta er eitthvað. Samtals er það 651 milljón árið 26. Þá skulum við taka B-hlutann sem er þá fyrst og fremst Höfði, ef við náum því upp á skjáinn. Nei, við þurfum ekki fleiri tölur, forseti. Við erum alveg nóg að þeim. Já. Nú losnaði talvan af mér og gat sýnt en ekki svo sem sýnir á fundinum. Já, við tökum rekstrarafkomu B-hlutafélagana og á milli umræðna, þetta komið ekki hérna, á milli umræðna höfum við, eða fyrst og fremst stjórnhafa, sem er þá á næstu mynd, Höfði tekin sérstaklega út úr B-hlutafélagunum okkar. Við skulum bara fara niður í dagskrárliðinum rekstraráætlun Höfða og fjalla þessum Höfða sérstaklega. Við sýndum á samstæðureikningnum rauða tölu sem var þá samanlagður á B-hluti bæjarsjóðs sem var þá að koma undir eða með tapi og við höfum þær upplýsingar frá stjórnendum Höfða að það sé nú von til þess að afkoman á árum 25 verði einhvað betri heldur en við höldum á núna. Stjórn Höfða fer í vinnu hér á milli umræðna að rýna sinn rekstur og ýmislegt sem að horfir það til betri vegar án þess að við séum að birta það við beinum hætti inn í okkar fjárhagsáætlun. Kannski verður stóra breytingin árið 27, þá er boðað að hendi stjórnvalda að verði búið að útfæra leiguleið fyrir fasteignirnar og en við hins vegar förum þessa varfærnisleið að sýna það ekki okkar bókum. Það sem eru vonir og væntingar getum við einfaldlega ekki bókfært hjá okkur í dag en þetta er sannarlega ekki góð áætlun að því leyti en við erum fullkomlega meðvituð og stjórn Höfða er fullkomlega meðvituð að það er heilmikið þar við að klíma. Ég ætla bara að loka þessari kynningu með því að sýna 4 glærur af framkvæmdaverkunum okkar og byrja í Brekkubæjarskóla. Afskaplega falleg mynd sem tekin var af Brekkubæjarskóla núna í gær á aðventu. Það er nú kannski fyrir suma fallegast að sjá á þessari mynd að svo margir bílar innan fyrir utan húsið. En það er fyrst áhrif til vitnis það. Við erum á lokaspretti þar með framkvæmdir og núna þegar skólinn fyrir jólaleyfi þá erum við að stefna því að ljúka framkvæmdum við mötuneytið og flytja mötuneytið aftur á sinn stað og fara í endurgerðan sal. Og það verður mikil breyting þegar nemendur og starfsfólk mæta til vinnu á nýja ári að vera loksins komin með uppgert mötuneyti og listgreinastofunar okkar eru alveg að detta inn líka. Þar er reynda talsverður frágangur eftir en búnaður er að mestu leyti komin, bæði húsgögn og annar búnaður fyrir listgreinastofur. En snemma á næsta ári þá erum við að ljúka þessum áfanga endurbóta á Brekkubæjarskóla sem er afskaplega gleðilegt og við stefnum sannarlega því að halda opið hús í Brekkubæjarskóla þegar þessum framkvæmdahluta lýkur. Það er mjög mikilvægt að við fögnum hverju sinni þeim áföngum sem við ná og ég held að verði okkur
Þau mikil sóma sýna þær endurbætur sem hafa orðið á þessu húsnæði okkar og bætt aðstöðu nemandana og starfsfólksins þar. Sömuleiðis í grundaskóla, sem þá næstaklega, erum við að gera tillögu að ráðast þar í frágang svona eftir þessa miklu framkvæmdir, að fara í lóðaframkvæmdir sem ég held að sé, ég held ekki, það er bara mjög mikilvægt að við ljúkum frágangi á lóð og það er þá fjárfesting sem að skiptist bæði í fjárfestingu og viðhaldsframkvæmdir og síðan er stóra verkefni okkar, eiginlega stærsta verkefni okkar á næstu mánuðum er endurbætur og Grundaseli sem að frístunda húsin okkar sem er Grundaskóli og myndin með þessari glæru sýnir nú gámabyggingarnar okkar ennþá á lóðin en þær eru nú að hverfa af skólalóðinni ef það er ekki bara alla farnar. Það er alltaf komið myrkur, ég keyri þarna fram, ég leiði mér að segja forseti í ræðustól frá því. En næsta mynd sem er þá slökkvibifreið kemur fram í fjárfestingartöflunni okkar að við munum bjóða innkaup á nýrri slökkvibifreið á árinu og sem áður erum við í samstarfi með Hvalfjarðarsveit rekstur og kostnað vegna slökkviliðs en slökkviliðsstjóri hefur þá verið þessi áætlun samþykkt hér í dag hefur hann undirbúninga því að kaupa nýja slökkvibifreið og lokum er hér mynd af okkar glæsilega nýja íþróttahúsi á Jaðarsbökkum þar sem að skipulagsráðið okkar er að undirbúa tengibyggingar á milli húsa og mun setjast yfir þá nýju ári en við gerum ráð fyrir því að hafa rými til þess að ráðast í þá framkvæmd á árinu 26. Þetta er svona staðferð yfir áætlunarforseti sem að náttúrulega var lengri en ég ætlaði og biðst afsökunar því en ég öllum aðalatriðum held ég að það eigi við orðin sem ég hafði í upphafi hér í fyrri umræðu að þrátt fyrir þessa óvissu sem okkur liggur og þá tiltölulega þröngu stöðu sem bæjarsjóður er í, þá séum við leggja fram hér áætlun sem er ábyrg og unnin af þeim hætti að gera frekar ráð fyrir því ef eitthvað óvænt dettur upp í hendun okkur komið okkur til hagsbóta án þess að spá fyrir það. Að lokum bara ítrekaði þakkir til starfsmanna, fjármálastjóra og sviðsstjóra og annara og sviðsstjórana allra og starfsmanna Akraneskaupstað við undirbúninga þessari áætlunargerð og bæjarstjórnar fyrir að vinna vel og dyggilega að henni og ekki síður hér á milli umræðna og þeirra tillagna sem lögða voru fram hér í fyrri umræðu og við höfum tekið til meðferðar og segi þá framsögu lokið. Já, við þakkum Haraldi Benediktssyni bæjarstjóra fyrir hans yfirferð og dokumentið þakklætiskveðjur hans til starfsmanna. Forseta láðist aðeins að geta þess í upphafi að sjálfsögðu þá munum við færa umræðuna undir dagskrárlið númer 9 en svo verður hver liður fyrir sig að þessum þremur tekin til afgreiðslu að lokinu umræðu. En forseti ætlar að gefa næst orði Valgarði Lífdal Jónssyni. Hann fer yfir þessa liði fyrir hann bæjarráðs, hann er varaformaður bæjarráðs en Líf Lárusdóttir forkallaðist, þannig að hann tekið það að sér að vera næstur og taka létta yfirferð eins og vel Valgarður.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég vil nú bara fá að byrja á því að þakka bæjarstjóra fyrir þessa ágætu yfirferð og það er nefnilega þannig að ef að maður myndi horfa á báðar upptökurnar í röð, yfirferð bæjarstjóra við fyrri umræðu og svo þessa við seinni umræðu, þá er ég viss að þetta yrði ein stór snilldarræða þegar saman kemur, Og ég verð eiginlega að fá að hrósa bæjarstjóra hér fyrir það að yfirferð hans við seinni umræðu er ekki endurtekning á fyrri umræðunni heldur rökrétt framhald. Og mjög gott að fá þessa yfirferð og fá þá sýn sem að kom fram í hans ræðu. Það er freistandi að vera gamli kallinn stundum. Ég er svolítið farin að komast þangað og reynir svolítið að sitja á mér að hljóma ekki alltaf þannig en ég ætla samt að láta það eftir mig núna. Ég hef verið bæjarfulltrúi á Akranesi síðan 2014 á komandi vori að þá lýkur mínu 3. kjörtímabili sem bæjarfulltrúi, þannig að ég stend hér í dag í 12. skipti við umræður fjárhagsáætlun. Og það hefur gengið á ýmsu á þessum 12 árum. Fyrstu 4 árin, þetta var ég svo sem bara svona óbreyttur bæjarfulltrúi og í minni hluta og kom ég var kannski ekki alveg í hringið mála en þetta í 8. skipti sem að ég stend hér sem fulltrúi í bæjarráði, þar sem að vinnan við fjárhagsáætlun liggur mikið til, allavega svona lokaspretturinn og frágangurinn á áætlunni. Og ég ætla bara alveg að viðurkenna það. Það hefur oft verið skemmtilegra að gera fjárhagsáætlun heldur en það núna. Ekki það að þetta hafi verið eitthvað leiðilegt eða erfitt að vinna með okkar fólki, alls ekki, þvert á móti. Frábært að vinna með félögum mínum í bæjarráði, Líf Lárusdóttur, bæjarfulltrúa og Ragnari B. Sæmundsinni, bæjarfulltrúa og þeim starfsmönnum sem að koma að þessari vinnu þar. Algjörlega frábært, einvala lið, en auðvitað staðan eins og kom fram í máli bæjarstjóra hér áðan, þá staðan sú að það full ástæða til varfærni. Svo við orðum það bara þannig. Og þessi undanfarin ár, allavega svona undanfarin 2 ár, þá höfum við lagt áherslu á varfærni við umræður fjárhagsáætlun. Umhverfið hefur einkennst af háum vöxtum, verðbólgu og slíkar aðstæður hafa bara mikil áhrif á rekstur sveitarfélags. Og þó við höfum alveg verið bjartsýn og við höfum talið betri tíð framundan, að þá hefur tekið lengri tíma en maður vonaði að ná niður verðbólgu og vaxtalækkun. Við höfum samt lengi
haft sterka fjárhagslega stöðu á flestum mælikvörðum sem notaðir eru fjárhag sveitarfélaga. Við þekkjum vandann með framleiðarhlutfall frá rekstri og við höfum líka alveg ákveðnar hugmyndir hvaðan sá vandi sprettur, til að mynda frá þungum bagga lífeyrisskuldbindinga sem að hvílir á sveitarfélaginu. En allir aðrir mælikvarðar benda til þess að rekstur bæjarsjóðs Akraneskaupstaðar sé á heildina litið heilbrigður og sterkur. En við erum ekkert að skila einhverjum stórum afgangi af rekstri hvers árs, hvorki síðasta ár né í rauninni erum við að gera ráð fyrir því í þessari fjárhagsáætlun, þó að heldur mjakist upp á við. En tæplega 150 milljóna afgangur er þó 40 milljónum betri niðurstaða heldur en útkomuspá ársins 2025 gerir ráð fyrir núna. Það er að segja af rekstri A-hluta. En þessi mælikvarðar sem að notaðir eru til þess að meta fjárhag sveitarfélaga, þeir líta vel út, langflestir, og þessa stöðu getum við þakkað ábyrgum bæjarstjórnum undanfarinna ára og ekki síst góðum stjórnendum stofnana Akraneskaupstaðar, vandvirkni þeirra og ábyrgð þeirra í sínu störfum. Þannig að það voru réttar ákvarðanir sem teknar voru við gerð fjárhagsáætlunar fyrir ári síðan að halda upp í aðhaldi á rekstur og draga verulega úr hvað varðaði fjárfestingar og framkvæmdir. Rekstur sveitarfélags er alltaf naumhyggju rekstur og ég hef stundum haft það á tilfinningunni á mínum tíma hér í bæjarstjórn að það er eiginlega eins og kerfið sé stillt af. Þannig að reglulegar tekjur bæjarfélagsins þær bara nægja til þess að standa undir reglulegum rekstri þeirri þjónustu sem þarf að veita. Það er ekkert mikið afgangs fyrir okkur bæjarfulltrúa til þess að leika okkur með, svo má orða. Þannig að það má þess vegna telja það ákveðið afrek í sjálfu sér að við skulum hafa framkvæmt, byggt og fjárfest á undangengnum árum af þeirri stærðargráðu sem að við þó höfum gert. En það er á mörgum kennitölum Akraneskaupstaðar hægt að sjá það að hér er farið vel með fjármuni og þegar þannig þá er ekki einfalt að bregðast við samdrætti. En ef það er eitthvað sem við höfum lært, sérstaklega núna á árinu 2025, þá er það að það er ekkert marga matarholur í rekstri Akraneskaupstaðar. Við erum allstaðar að nýta hverja einustu krónu til hins ítrasta. Við höfum engu að síður þurft að halda upp ákveðnum kröfum aðhald í rekstri kaupstaðarins og þó að það sé ekki alltaf skemmtileg vinna að standa í, samdráttur og aðhald, þá er það nauðsynlegt á tímum sem þessum til að tryggja hagsmuni kaupstaðarins og samfélagsins okkar hér á Akranesi til lengri tíma. Það að standa hér í dag og næstu mánuði, þegar svo stutt í næstu sveitarstjórnarkosningar, það gæti alveg kallað á ákveðin freistni vanda hjá bæjarfulltrúum. Það væri alveg hægt að horfast ekki í augu við mikilvægi þess að fresta ákveðnum aðgerðum og verkefnum eða láta bara vaða á hluti sem að við getum ímyndað okkur að væru til vinsælda fallnir. En ég tel að við gerð þessara fjárhagsáætlunar hafa okkur tekist að hafa varfærni og raunsæi að leiðarljósi og þannig höfum við gert það sem við getum í dag til að koma í veg fyrir að verkefni fyrir framtíða bæjarfulltrúa verði erfið eða þeirra bíði þungar ákvarðanir. Sú fjárhagsáætlun sem hér er lögð fyrir einkennist í grófum dráttum af því að við gerum ekki ráð fyrir meiri tekjum en þeim sem við nokkurn veginn vitum að muni skila sér. Þetta fór
bæjarstjóri vel yfir í sínum yfirferðum bæði við fyrri umræðu og aftur núna. Hins vegar þá gerum við ráð fyrir öllum þeim útgjöldum sem fyrirséð á þessum tímapunkti að við munum þurfa að standa straum af á næsta ári. Sjálfur ég fullviss það að á næsta ári munum við selja lóðir til uppbyggingar og ég er líka viss það að málinu varðandi raforkusamning Orkuveitunnar og Norðuráls muni ljúka þannig að Orkuveitan muni geta greitt arð eins og hún hefur gert síðustu ár. En akkurat núna getum við ekki gert ráð fyrir þessum tekjum í áætlunum næsta árs. Skili það sér svo á endanum, þá verður það auðvitað bara frábært. Og við komum með tekjur í bæjarsjóði umfram áætlanir. Við þurfum að vinna áfram á því að fjárhagur Akraneskautsstaðar verði sterkur og okkur muni vegna vel í að hafa hér áfram blómlegt bæjarlíf með sterkum og framsæknum stofnunum sem veita íbúum framúrskarandi þjónustu. Og bæjarstjóri fór mjög vel yfir það hér í sinni ræðu áðan þegar hann fór yfir áætlanir sviðanna. Mér fannst þetta í raun og veru vera svo lýsandi fyrir þann metnað sem að býr í okkar starfsfólki fyrir því að veita framúrskarandi þjónustu ætíð og ávallt. Og það að mínu viti verkefni bæjarfulltrúa númer 1, 2 og 3, það að tryggja framúrskarandi þjónustu bæjarins við íbúa og leita leiða til fjárhagslegs aðhalds án þess að skerða hana eða draga úr gæðum hennar. Það er hugsunin á bakvið þessa fjárhagsáætlun sem að hér er lögð fram. Við erum að gæta aðhalds, við erum að leggja hér fram mjög varfærna áætlun með stöndum fast í báða fætur, þétt á jörðinni, en leið erum við að verja þá þjónustu sem að Akraneskautsstaður veitir og gætum þess að ganga ekki svo nærri fjárhagnum að það komi niður á gæðum þeirra þjónustu sem að bærinn veitir. Leið og áætlunin er ábyrg, þá er hún líka unnin þannig að vænkist hagur okkar, þá verður það okkur bara til hagsbóta. Og ég er þess fullviss að eins og ég sagði áðan, að það mun fara af stað uppbygging hér á næsta ári, við munum fá til okkar tekjur sem að ekki gert ráð fyrir í þessari áætlun og ég er alveg viss það að þrátt fyrir að fjárhagsáætlunin sé alls ekki hræðileg, hún er að sýna jákvæða rekstrarniðurstöðu, bæði af A-hluta og samstæðunni, að þá er ég þess fullviss að niðurstaðan verði á endanum ennþá betri heldur en okkur er í raun og veru kleift að sýna á þessum tímapunkti. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra að sinni og ítreka þakkir mínar til bæjarstjóra og til félaga minna í bæjarráði, en einnig vil ég nú færa þakkir til sviðsstjóra og fjármálastjóra og þeirra starfsmanna sem hafa komið að þessari vinnu og lagt á sig gríðarlega mikla vinnu við gerð þessarar áætlunar. Takk. Við þökkum Valgarði Lyngdali Jónssoni kærlega fyrir hans innlegg í umræðuna og eins og áður hefur komið fram, það er liður 7, 8 og 9 og þá er orðið laust þessa 3 liði ef einhver
hefur þörf. Það er ekki mikið verið að flýta sér, eitthvað sem þetta maður. En það er bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson sem fær orðið, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem áhlýða. Við ræðum hér þessa 3 liði. Ég vil byrja á því að þakka kærlega fyrir yfirferð bæjarstjóra, Haraldar Benediktssonar. Mjög góð yfirferð, eins og endra nær. Og svo vil ég líka hrósa bæjarfulltrúanum Valgarði Lyngdal Jónssyni fyrir bara mjög raunsæja yfirferð stöðu bæjarsjóðs. Hann er náttúrulega eins og hann kom inn á, ekki hér í fyrsta sinn, kann leikinn og veit hvernig hann á að slá vopnið svolítið úr höndum andstæðingsins. En hann var mjög mildur og góður og ég hrósa honum fyrir það. Ég er hins vegar ekki sammála honum að þær ákvarðanir sem hafa verið teknar hérna létt eitthvað á næstu bæjarstjórn. Helstu kennitölu sýna bara einfaldlega annað. En ég er samt sem áður ekki þar með að segja að það sem hefur verið gert hér hafi ekki verið margt af því gott og ég er alls ekki að gera lítið úr því. En ég er raun og veru bara að benda á það að verkinu er hvergi lokið. Við sjáum það bara ef við skoðum margar kennitölur að til dæmis seinni 2028 og 2029 það þarf ansi margt að ganga upp til þess að myndin verði ekki, dökkni ekki töluvert. 92 milljónir í tekjuafgang, það þarf ekki mikið út af að bregða til þess að við förum röngum megin við strikið. Og við hefum séð það bara á mörgum málaflokkum og bara ef við horfum á síðasta ára þá byrjaði til dæmis bara í janúar með stórum viðaukum. Þannig að 92 milljónir geta verið fljótar að fuðra upp. En þetta byrjar svo rólega hjá okkur og ég ætla bara að stoppa núna, sjá hvort það kom ekki fleiri upp. Takk. Já, við þakkum Ragnari B. Sæmundsssyni bæjarfulltrúa kærlega fyrir hans orð og ég get örugglega lofa honum því að eftir mína 16 ára bráðarreynslu í bæjarstjórn þá eru verkefnin alltaf fyrir hendi og þeim lýkur aldrei. En orðið er laust. Það er bæjarfulltrúi Sædís Alexía Sigurmundsdóttir sem fær orðið, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar aðrir sem á okkur hlýða. Mér langar nú bara að koma hérna þessu upp og byrja nú á því að þakka okkar bæjarstjóra Haraldi Benediktssyni fyrir mjög góða yfirferð. Svo sannarlega margt sem er í gangi og mörg áhugaverð og flott verkefni inn á sviðunum okkar og síðan, hvað maður segja, þau framkvæmda ár sem við erum að koma undan núna með stórum framkvæmdum ber líka að fagna og líka ber þess merki hvernig fjárhagsstaðan okkar líka raunverulega er. Það sem að mér kannski langaði að koma þess inn á í ræðu bæjarfulltrúa Valgarðs Jónssonar var aðeins farið inn á nýtingu fjármagns og ég tek alveg heils hugar undir það að við höfum alveg erum með skynnsama forstöðumenn sem að kunna fara vel með peningana og sinna rekstrinu mæta vel og nýta hverja krónu mögulega kannski í tvígang. En ég held samt að við þurfum líka að horfa að því að það er ekkert í mörgu horn að sækja þegar við erum að reyna að finna hvernig við getum aukið við tekjur bæjarstjórans. Ég held að það sé grundvallaratriði því að það er leiðilegt að vera í þessum samdrætti og aðhaldi og svoleiðis. Hvernig getum við styrkt stöðuna með því að fá aukna tekjur? Þarna held ég að reyna svolítið á okkur að finna tækifærin
og við höfum alveg rætt oft innkaupamál sveitarfélaga, hvar finnum við samlegar áhrif milli stofnana hjá okkur og þarna held ég að sé svona sá vasi sem við þurfum aðeins að fara að kafa dýpra ofan í til þess að sækja þau tækifæri sem eru til staðar. Því það er hundleiðilegt að vera í þessu samdrætti og þessu aðhaldi og ég tek heils hugar undir það. Þannig að og við getum heldur ekki einhvern veginn hengt hausinn okkar niður og ekki horft á við raunveruleikann að við séum að leita leiða til þess að styrkja stöðuna, þannig að tekjuaukningin okkar verði meiri. Við erum að áætla mjög varlega tekjuhliðin okkar þegar kemur til að mynda að gatnaðargjöra gjöldum og þess háttar og það er bara raunstaðan í efnahæginum. Það er alveg hárrétt og ég tek alveg líka undir það sem að bæjarfulltrúi Valgarður kom inn á að auðvitað eigum við samt líka að reyna að vera bjartsýn að hlutirnir séu okkur uppsveiflu og við fáum úthlutun lóða, verið bjartar yfir okkur heldur en hefur verið og það var nú að vera úthlutað 2 lóðum og sementsreit núna í seinustu viku og þetta fögnum við því, auðvitað hefði viljað sjá fleiri lóður fara út en við skulum fagna hverju einustu lóð sem fer með hvernig ástandi hefur verið. Þannig að en ég held að við þurfum aðeins að snúa vörn í sókn og höfum rætt þetta margoft og við þurfum bara aðeins að samstilla okkur. Ég held að það sem hefur verið kannski ríkjandi hérna í bæjarstjórn, við erum í pólitík, en það sem hefur verið ríkjandi hér er ágætis samstaða mjög marga hluti og við höfum náð að keyra hratt á mörg verkefni og ef við erum í samstöðu og ekki í ágreiningi eitthvað sem hefur ekki verið mikið, að þá náum við miklu meira fram að sækja og ég veit að það er hálft ár eftir á kjörtímabilinu. En enga síður, við getum gert ýmislegt á hálfu ári. Það er ekki vandinn hjá okkur, Þannig að ég held að við ættum að taka okkur góða umhugsun jólin og koma sterk inn á nýja ári. Það sem við getum svolítið horfst í augu við það hvernig getum við byggt upp og fara að sækja í ykkur og vasa sem mögulegur tækifæri til þess að styðja við rekstur sveitarfélagsins. Án þess að vera þessum indæmum í þessum umræðum aðhald og samdrátt sem að skiptir samtali máli, ekki misskilja mig, en þetta er mjög leiðilegt til lengri tíma. Þannig að ég heldur þetta er svona smá hvatningaræða, ef ég orðaði bara svoleiðis. Takk. Já, við þakkum Sædísi Alexíu Sigurmundsdóttur kærlega fyrir hennar innlegg og orðið enn laust og það bara fulltrúi Kristín Hallur Sveinsson sem fær orðið eins og eftir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem ég hlýða. Mér langar bara að byrja að þakka bæjarstjóra fyrir mjög skýra og góð yfirferð á fjárhagsáætlun og þakka starfsfólki bæjarins fyrir þá vinnu við að koma þessu saman og bæjarráði fyrir sína miklu vinnu við þetta. Ég tek bara undir ræðu bæjarfulltrúa Valgarðs Ingdal Jónssonar og varðandi bara stöðu bæjarsjóðs og horfurnar í framtíð og fortíð, ekki horfur í fortíð en svona yfirferðin var mjög góð og upplýsandi og þannig að það er mér mikil ánægja allavega í þessari framkvæmdaáætlun að við séum að fara að bjóða út þessi peningar í útboð samfélagsmiðstöð. Þetta er verkefni sem er búið að vera lengi í svona klárt hjá okkur og hefur frestast vegna þeirra aðstæðna sem í samfélaginu og þegar við sjáum núna fram á að það gæti komið smá uppsving þá er bara mjög gott að starta þessu. Ég held að við ættum að vera samstíðum það að setja þetta bara í gang fljótlega eftir áramótin eða hefja undirbúning á útboði bara eins fljótt að við getum. Það er ekki mikið eftir þessu ári þannig að það ættum að geta verið tilbúin allavega að byrja núna að skoða málin og þá hugsanlega að eins og við höfum rætt að stækka aðeins
verkefnið eða þá þann lóðapakka sem að við horfum til þess að sá verktaki sem að tekur þetta fái frá okkur. Þannig að ég er mjög ánægður með það. Ég er líka ánægður að við erum að taka hérna inn stofnframlög. Það er breyting frá fyrri umræðu og bara í ljósi þessar umræðu sem var í fyrri umræðunni að við þurfum stofnframlögin fyrst áður ferum að pæla í sölu á húsnæði. Við þurfum að vera búin að tryggja íbúðir fyrir þá sem að og bjóða fólki sem að býr í íbúðum okkar og bjóða betra húsnæði, nýrra og annað slíkt. Þannig að það er mjög gott og ef við getum fengið 2-3 3 stofnframlög út úr einhverjum íbúðum þá er það bara ágætis niðurstaða. Þannig að ég er bara ánægður með þetta. Þetta er tvennt sem ég ætla að koma upp að ræða, annars er búið að fara mjög vel yfir varfærniáætluninni. Þú veist, við erum ekki að taka inn lóðasölu sem væntar tekjur, heldur það kemur allt ofan á sem þá búbót fyrir okkur og við vitum að við erum að fara, þú veist, það er að fara út lóður hjá okkur. Við bara verðum að trúa því, þannig að það er bara mjög gott. Þannig að ég ætla svona að láta þetta duga sinni, en annars bara þakka við fyrir góðar umræður og sammála minnihlutanum í að samstarf og samstarfið í bæjarstjórn er búið að vera gott og við skulum halda því áfram. Takk. Þakka Kristín Arna Steinssyni. Kærlega fyrir hans innlegg og orðið er ennþá laust. Og það er bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson sem fær orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er svona nokkuð klassísk atburðarás við afgreiðslu fjárhagsáætlunar er að laða sig fram bókanir og ég ætla hér að leggja fram bókun fyrir hönd bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Samfylkingarinnar við afgreiðslu fjárhagsáætlunar Akraneskaupstaðar fyrir árin 2026 til 2029 og hef þegar sent bókunina til fundarritara. Þannig að það er kannski bara ágætt að þetta komi fram núna, þannig að þá kannski er ég að koma með eitthvað aðeins meira fóður í umræður ef einhverju vilja grípa einhverja punkta. En bókunin hljóðar svo með leyfi forseta. Í fjárhagsáætlun ársins 2026 er gert ráð fyrir að rekstrarafkoma A-hluta bæjarsjóðs verði jákvæð tæplega 150 milljónir króna og rekstrarafkoma A- og B-hluta verði jákvæð samtals rúma 92 milljónir króna. Á sama tíma gerir fjárfestinga og framkvæmdaáætlun ráð fyrir fjárfestingum og framkvæmdum upp á rúmlega 980 milljónir króna, en eftir nánast algert framkvæmdastopp á árinu 2025 fetum við okkur hægt og rólega af stað aftur í að ráðast í mikilvægar og tímabærar framkvæmdir. Gleymum því þó ekki að á undanförnum árum hefur Akraneskaupstaður farið í gegnum eitthvert mesta framkvæmdaskeið í sögu kaupstaðarins og það mun taka tíma að ná aftur fyrri styrk hvað fjárfestingar getur bæjarsjóðs varðar. Gjaldskrár kaupstaðarins hækka almennt 3,5% þann 1. janúar 2026 nema annað sé sérstaklega tilgreint í viðkomandi gjaldskrám. En með þessari hóflegu hækkun stendur Akraneskaupstaður við skuldbindingar sínar sem tengjast gildandi kjarasamningum á vinnumarkaði. Álagningarprósenta fasteignagjalda verður óbreytt frá fyrra ári. Árabil gekk
Akraneskaupstaður mjög langt í að lækka þessa skattheimtu og þannig var á árinu 2017 álagningarprósentan fyrir íbúðarhúsnæði 0,3611% en verður 0,2714% vegna ársins 2026. Hámarks álagningarprósenta samkvæmt lögum er 0,5% og því óhætt að segja að Akraneskaupstaður hlífi íbúum sínum verulega við þessari gjaldheimtu og afsali sér þannig talsverðum tekjum með lægri prósentu en lög gera ráð fyrir. Staðan á íslensku efnahagslífi og alþjóðlegu hefur ekki gert rekstrarumhverfi sveitarfélaga auðvelt og sérstaklega ekki þeirra sem þurft hafa að standa í miklum fjárfestingum eins og Akraneskaupstaður hefur verið í. Við trúðum því fyrir ári síðan og trúum því enn nú að nú sjáum við hugsanlega fyrir endan á háu vaxtastigi og hárri verðbólgu og batamerki eru sjáanleg í rekstrarumhverfinu. Við munum samt fara varlega og gerum til að mynda ekki ráð fyrir neinum tekjum af uppbyggingu eða lóðasölu á nýju ári. Þetta þýðir ekki að við höfum ekki trú á því að fólk hafi áhuga á að byggja húsnæði á Akranesi, heldur þýðir þetta einfaldlega að hver einasta króna sem kemur inn vegna uppbyggingar á árinu 2026 mun flokkast sem tekjur umfram áætlun. Mörg sveitarfélög setja áætlanir sínar fram með þessum hætti og við teljum það ákveðið hraustleikamerki á bæjarsjóði Akranes að við skulum geta sett okkar áætlun fram á sama hátt. Nokkrar breytingar urðu á áætluninni á milli umræðna í bæjarstjórn og má þar helst nefna að áætlaðar tekjur vegna greiðslu arðs frá Orkuveitu Reykjavíkur eru lækkaðar 110 milljónir. Bætt var við útgjöldum vegna innleiðingar rafrænna klippikorta á gámasvæði og vegna lagfæringa á Grundarseli, en það framkvæmd sem nauðsynlegt að ráðast í hið fyrsta. Einnig var bætt við fjármunum vegna leikvalla og vegna lóðar grundaskóla í framkvæmdaáætlun svo nokkuð sé nefnt. Þá hækka tekjur vegna gatnagerðargjalda 130 milljónir, en þar að ræða bókfærslu á greiðslum sem þegar hafa skilað sér til bæjarins. Við fyrri umræðu fjárhagsáætlunar lögðu bæjarfulltrúar Framsóknar og Frjálsra fram tillögur vegna fjárhagsáætlunar í 9 tölusettum liðum. Reynt var að bregðast við þeim eftir bestu getu á milli umræðna og allnokkra þeirra breytinga sem urðu á milli umræðna voru rekja til þessara tillagna. Þá má einnig nefna að nú við síðari umræðu er gert ráð fyrir fjármunum til veitingar stofnframlaga til kaupa eða uppbyggingar á félagslegu húsnæði, með það fyrir augum að Akraneskaupstaður geti í kjölfarið selt einhverja þeirra íbúða sem eru í hans eigu. Einnig var vinnu við tillögu að nýju skipuriti Akraneskaupstaðar lokið og málinu skotið til bæjarstjórnar til umræðu og afgreiðslu. Sumar af tillögunum snúa að hlutum sem þegar eru til umræðu og vinnslu í stjórnsýslu bæjarins og aðrar eru þess eðlis að þær þurfa lengri tíma og umræðu en svo að raunhæft vera að klára þær allar fyrir síðari umræðu en fjárhagsáætlun. Við bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Samfylkingarinnar þökkum bæjarfulltrúum Framsóknar og Frjálsra fyrir fyrrnefnda tillögur og jafnframt þökkum við fyrir gott samstarf í ráðum og nefndum við gerð fjárhagsáætlunar árana 2026 til 2029. Samstarf meiri og minnihluta hefur verið gott við þessa áætlunargerð og við vitum að það verður áfram gott við að framfylgja áætluninni á næsta ári. Við gerð þessara fjárhagsáætlunar höfðum við 2 meginmarkmið að leiðarljósi. Annars vegar að tryggja jákvæðan rekstur á bæjarsjóði og hins vegar að standa vörð alla þá þjónustu sem kaupstaðurinn veitir, en hún og hefur langa hríð verið framúrskarandi í öllum samanburði. Með þeirri fjárhagsáætlun sem hér er lögð fram teljum við okkur stuðla að fremsta megni að því að bæði þessi markmið náist. Áætlunin varfærin, en það gerum við ekki ráð fyrir neinum tekjum umfram þar sem við getum verið nokkuð öruggum að muni skila sér, en hins vegar gerum við ráð fyrir öllu þeim útgjöldum sem við getum búist við á þessum tímapunkti. Akraneskaupstaður með mörg tækifæri og möguleika fyrir fram að sig sem byggist á góðum og skynsömum rekstri og ákvarðanatökum undanfarinna ára. Fari allt sem horfir og eftirspurn eftir lóðum glæðist að nýju, þá erum við tilbúin við fjölda lóða fyrir bæði íbúðarhúsnæði og fyrirtæki og góða innviði til að taka við fólksfjölgun. Að lokum þökkum við bæjarstjóra, sviðsstjórum, fjármálastjóra og öðrum embættismönnum Akraneskaupstaðar fyrir afar gott samstarf og þeirra mikla vinnuframlag við gerð þessara fjárhagsáætlunar. Og undir þetta skrifa bæjarfulltrúarnir Einar Brandsson, Valgarður Lyngdal Jónsson, Guðmundur Ingþór Guðjónsson, Jónína Margrét Sigmundsdóttir,
Ragnheiður Helgadóttir og Kristinn Hallur Sveinsson. Og lýk ég þar með lestri og beðist leið afsökunar á því að ég ætlaði að ég er með bunka af þessu á borðinu hjá mér og gleymdi náttúrulega að dreifa þessu, þannig að já, þetta er komið í gáttina. Þannig að það þurfti ekki einu svona ljósa þetta. En þessa bókun legg ég fram fyrir hönd bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Samfylkingarinnar og óska eftir að hún verði færð til bókar. Takk fyrir. Valgarður Lyngdal Jónsson hefur þá lokið máli sínu og hefur þá lagt fram bókun sem við felum ritara fundsins að færa til bókar. Orðið laust og það bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem fær orðið. Takk fyrir. Ég ætla aðeins að koma inn á einn punkt. Bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson og bæjarfulltrúin Valgarður Lyngdal Jónsson komu inn á þær tillögur sem við komum með bæjarfulltrúa Framsóknar og Frjálsra við fyrri umræðu. Og mér langar bara að þakka fyrir raun og veru hvernig var brugðist við þeim ábendingum og þeim punktum sem þar koma fram. Og það kannski, sem ég langar kannski að taka einn punkt sérstaklega út úr og það sala á félagslegu húsnæði. Vinna við það hafin, kortlagning og það verið að skoða þetta. Ég held að þarna sé gríðarlegur ávinningur, ekki bara fyrir bæjarsjóð, heldur fyrst og fremst held ég fyrir okkar skjólstæðinga. Margar okkar íbúðum orðnar gamlar, úr sér gengnar og krefast mikið sem viðhalds. Þannig að við getum slegið margar flugur í einu höggi þarna. Við fáum betri íbúður fyrir okkar skjólstæðinga. Við sækjum tekjur inn í bæjarsjóð og við lækkum á sama tíma útgjöld til viðhalds. Eins og ég sagði, þá eru margar íbúður þarna komnar á töluvert viðhald. Margar þeirra líka í fjölbýli sem orðið gamalt og bara mikið viðhald við. Og þar að leiðandi að greiða töluverðar upphæðir á hverju mánuði og hverju ári inn í viðhaldssjóði og í stærri framkvæmdir. Þannig þarna held ég að sé mjög mikill ávinningur. Það kemur ekki á óvart þó að meðal söluverð íbúð þarna væru nærri 40 milljónir og þau stofnframlag sem við höfum verið að núna til dæmis síðasta stofnframlag sem var til Brynju var 7 milljónir. Þannig við sjáum það að með sölu á einni íbúð að þá getum við tryggt okkur ansi mörg stofnframlög og eigum þar að leiðandi að geta fækka töluvert í þessu eignasafni okkar en á sama tíma ekkert endilega minnka mengið, heldur bara færum ábyrgðina annað. Og ég held að það sé bara eigi betur við. Við þurfum auðvitað alltaf, eins og ég fór yfir henni fyrri umræðu, við þurfum alltaf að eiga íbúðir því að það eru bara ekki allir skjólstæðingar sem passa inn í þessi kerfi. Bjarg ákveðið úrræði, það er háð því að þú sért þáttakandi í félögum innan ASÍ. Brynja, húsið á Brynju, það er Öryrkjabandalagið, svo erum við Brák og Bríet og öll þessi félög eru háð ákveðnum skilyrðum. En við þurfum alltaf að eiga ykkur íbúður og líka eiga íbúður til þess að grípa einstaklinga sem svo seinna meir kannski fara inn í eitthvað af þessum úrræðum. En við getum samt sem áður fækkað töluvert í því safni sem við eigum 20 íbúður og við eigum að geta skorið það töluvert niður og eins og segi ábyrgðin komið inn í félög þar sem bara komið ákveðið rútína í kringum og við erum ekki að vasast í þessu. En fyrst og fremst vildi ég bara þakka meirihlutanum fyrir að hafa tekið vel í þessar ábendingar okkar og verður brugðist strax við og ég bara vænti þess að þessi vinna haldi áfram á nýju ári. Takk fyrir. Við þökkum Ragnari B. Sæmundssoni fyrir hans orð og það bæjarfulltrúi Líf Ásvör Skarðstad sem fær orðið, gjör svo vel. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða.
Ég vil byrja á því að þakka bæjarstjóra fyrir greinargóða kynningu. Alltaf góð kynning, alltaf gott að skoða hana almennilega. Og svo þakka bara meirihlutanum og minnihlutanum hérna sem ég sitt í, bara samstarfið í gegnum þetta. Og þakka svo sviðsstjórum og starfsfólki Akraneskaupstaðar fyrir gríðarlega mikla og góða vinnu við þessa fjárhagsáætlun. Ég hnaut svolítið við orð bæjarfulltrúa Valgarðs Lyngdals áðan þar sem hann kom inn á þá áætlun sem við erum að leggja fram hér í dag. Hún varfærin og allt það. Og ég er alveg sammála því, það rosalega erfitt oft á tíðum að leggja fram áætlun sem að raunsæ og raunhæf og sem að við getum staðið við. Og það ekkert alltaf auðvelt að vera bæjarfulltrúi, bara alls ekki. Maður vill gera margt en hefur ekki alveg allt til alls þess að gera það. Því það ákvarðanir sem við tökum hafa náttúrulega bein áhrif á fólk, það hafa áhrif á íbúan okkar og leikskólapláss, starfsaðstæður, starfsfólks, þjónustu við eldri borgara og svo mætti lengi telja. Þannig að þetta bara alls ekki auðvelt. Á mörguleyti ágætis áætlun sem lagður hér fram, hún varfærin eins og það var komið fram á. Ég vil líka líkt og bæjarfulltrúi Sædís Alexía og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson þakka meirihlutanum fyrir þær viðtökur sem við fengum við okkar tillögum sem við lögðum fram við fyrri umræðu. Og það ekki sjálfgefið. Þegar ég ræði mína stöðu út af við aðra bæjarfulltrúa í öðrum sveitarfélögum, að þá heyri ég að það alls ekki sjálfgefið að við séum með svona gott samstarf eins og hér. Þetta bara alls ekki sjálfgefið og það þakkarvert að við getum átt þetta gott samstarf og við getum fengið að bara að vera með í áætlunum. Það bara alls ekki þannig í öllum sveitarfélögum sem við horfum til í kringum okkur. Þannig að við skulum vera glöð með það þó við séum ekki alltaf sammála. Það náttúrulega var eitthvað óeðlilegt. Ég hef svo sem litlu við að bæta það sem að bæjarfulltrúarnir hér á undan búin að segja. Ég ætla ekki að orðlengja það. Ég ætla að fá að lesa hérna bókun sem að Framsókn og Frjálsir leggja fram við þessa fjárhagsáætlun og hefst með leyfi forseta þá lestur. Nú að ljúka vinnu við 4. og jafnframt síðustu fjárhagsáætlun núverandi bæjarstjórnar. Þegar kjörtímabili hófst kölluðu bæjarfulltrúar Framsóknar og Frjálsra eftir því að vinna við fjárhagslega markmiðasetningu sem hófst á kjörtímabilinu á undan yrði haldið áfram og henni fylgt eftir. Við höfum verið óþreytandi við að halda því máli á lofti og ítrekuðum það meðal annars í bókunum við fjárhagsáætlun 2022 og 2023 sem og ítrekað í umræðum fjármál sveitarfélagsins. Forsenda þess að þau umfangsmiklu uppbyggingarverkefni sem unnin hafa verið á undanförnum árum, svo sem endurbætur á Brekkubæjarskóla, bygging nýs Garðasels, stækkun og uppbygging við Grundaskóla, nýtt íþróttahús við Jaðarsbakka og reiðhöll í Æðarodda gætu farið fram á ábyrgan hátt var að fylgt yrði skýrum og sameiginlega mótuðum fjárhagslegum markmiðum. Því voru það ákveðin vonbrigði þegar ljóst var að ekki yrði horft til þeirra fjárhagslegu markmiða sem samþykkt voru í bæjarstjórn í mars 2025 og átti að vera leiðarljós við vinnu fjárhagsáætlunar 2026 til 2029. Við minnum sérstaklega á eftirfarandi samþykkt markmið. Framhliðar hlutfallar rekstrar yrði 7,5% en áætlanir gera ráð fyrir að það náist ekki á tímabilinu og verði hæst 4,9% árið 2029. Veltufjár frá rekstri 11,5% en það markmið sem ekki næst á spátímanum. Launahlutfall innan 60%, útkomuspá 2025 gerir ráð fyrir 57,6% en hæst fyrir hlutfalli í 60% við lok tímabils eða 2029. Að lokum skuldaviðmið til lengri tíma að það haldist innan 80%, markmið sem við erum undir og það mjög jákvætt enda gerir áætlun ráð fyrir áframhaldandi lækkun skulda.
En að jákvæðu hliðinni í þessari endanlegu útgáfu fjárhagsáætlunar og störfum núverandi bæjarstjórnar. Það er augljóst að tekið hefur verið tillit til þeirra sjónarmiða sem við lögðum fram við fyrri umræðu og það metum við mikils. Það er mikilvægt að vinna byggja á trausti og gagnkvæmu samtali. Þannig náum við fram bestu niðurstöðunum fyrir bæinn okkar. Við viljum einnig leggja sérstaka áherslu á að nú stendur yfir samþykkt ný skipurits sveitarfélagsins. Sú vinna hefur tekið sinn tíma og er á lokametrunum sem er bæði mikilvægt og tímabært. Það er brýnt að henni verði að fullu lokið áður en kjörtímabilinu lýkur, þannig að ný bæjarstjórn taki við skýrum ramma, skilgreindum verkferlum og skýrri stjórnskipan. Slíkt skapar stöðugleika, minnkar óvissu og gerir nýrri bæjarstjórn kleift að hefja störf af krafti og með sameiginlega sýn. Við fögnum því að jákvætt hafi verið tekið í þau sjónarmið sem við reifuðum við fyrri umræðu og þökkum fyrir vinnuna sem fór fram á milli umræðna. Við væntum þess að áfram verði unnið að þeim tillögum og breytingum sem við höfum lagt fram. Það er gott að sjá að traust ríki milli aðila hér í bæjarstjórn sem og einnig starfsfólks bæjarskrifstofu og við viljum þakka sérstaklega fyrir að tekið hefur verið mark á ábendingum okkar. Slíkt er ekki sjálfsagt og sýnir að fagmennska og sátt er möguleg þó að flokkarnir hafi ólíkar áherslur. Að lokum viljum við leggja áherslu á að fjárhagsstaða sveitarfélagsins verði áfram styrkt, að innleiðingu skipurits verði fylgt eftir að fullri ábyrgð, að samráð við starfsfólk verði haft að leiðarljósi og að ný bæjarstjórn taki við verkefnum þar sem gögn, forgangsröðun og rammaáætlanir liggja skýrt fyrir. Fjárhagsáætlunin sem hér er lögð fram er mikilvægur áfangi og þó verkefnin séu mörg og áskoranir fyrir hendi, þá er framtíð Akraness björt ef við höldum áfram að vinna saman af heilindum og virðingu. Við leggjum því áherslu á að samþykkt fjárhagsáætlun verði notuð sem vettvangur fyrir áframhaldandi uppbyggingu, stöðugleika og sameiginlega sýn í þágu íbúa, starfsfólks og samfélagsins í heild. Undir þessa bókun rita bæjarfulltrúar Framsóknar og Frjálsra, Ragnar B. Sæmundsson, Líf Åsa Skarstad og Sædís Alexía Sigurmundsdóttir. Takk fyrir. Já, Líf Åsa Skarstad, bæjarfulltrúi hefur lokið í máli sinni og við þökkum henni fyrir hennar innlegg og tökum á móti þeirra bókun og undirritara falið að færa hana til bókar. Við erum ennþá með lið 7, 8 og 9 og ef það er einhverju sem að vilja ræða það, þá er ágætt að hugsa fljótt, því að við erum eftir að fara í gegnum alla afgreiðsluliðina, en það er ekki fleiri sem að kveða sér hljóðs, þannig að þá er umræðunni lokið þessa 3 liði og við göngum þá til afgreiðslu á hverjum þeirra fyrir sig og byrjum þá á 7. lið. Það er höfði fjárhagsáætlun og það liggur fyrir sú tillaga að samþykkja fjárhagsáætlun höfða vegna ársins 2026 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2027 til og með 2029. Þeir sem eru þessu samþykki vinsamlega gefið merki. Það eru 9 atkvæði og þá er það liður 8 sem er fjárfestingu og framkvæmdaáætlun og það er tillaga að fjárfestingu og framkvæmdaáætlun verði samþykkt vegna ársins 2026 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2027 til og með 2029 og þeir sem eru því samþykkir, eins og það gefur merki að það er samþykkt 9-0. Þá er það 9. liður og forseti sem hér stendur ætlar að biðja þá forsetann að fara í gegnum það.
Þetta mikil lesning og það þarf traustan mann til að lesa það. Og ég þakka fyrir mig að öðru leyti byrjum. Ég að hugsa að koma mig fyrir hérna í púltinu og stýra fundi hérðan þó að það sé kannski ekki alveg samkvæmt hefðum. En þetta talsverð súpa af tillögum sem að við þurfum að fara í gegnum og margar atkvæðagreiðslur og hefst á lesturinn. Í fyrsta lagi tillögur álagningu gjalda á árinu 2026 og þar tillaga bókun sem hljóði svo: bæjarstjórn samþykkir að eftirfarandi forsendur verði lagðar til grundvallar álagningu útsvars, fasteignagjalda og lóðarleigu á árinu 2026. A. Álagt útsvar verði 14,97% vegna launa ársins 2026. Þessi samþykkja þessa tillögu gjörðu svolítið á merki. Það samþykkt með 9 atkvæðum. B. Álagninguprósentur vegna fasteignaskatts verði eftirfarandi á árinu 2026. Í fyrsta lagi 0,2714% á álagningastofni íbúðarhúsa ásamt lóðarleiguréttindum, erfðafestu landa og jarðeigna. Samkvæmt A-lið 3. greinar laga nr. 4 frá 1995 tekjustofna sveitarfélaga. Þessi samþykkja þessa álagningaprósentu gjörðu svolítið á merki. Það eru 6 hendur á lofti, ekkur á móti. Það eru 3 á móti. Í öðru lagi 1,32% af öllum fasteignum samkvæmt B-lið 3. greinar laga nr. 4 frá 1995 tekjustofna sveitarfélaga. Þessi samþykkja þessa tillögu gjörðu svolítið á merki. Það eru 6 sem samþykkja, einhverjir á móti, það eru 3 á móti. Í þriðja lagi 1,6146% af öllum öðrum fasteignum samkvæmt C-lið 3. greinar laga nr. 4 frá 1995 tekjustofna sveitarfélaga. Þessi samþykkja þessa álagningaprósentu gjörðu svolítið á merki. Það eru 6 hendur, einhver á móti, það eru 3 á móti. C. Gjald vegna meðhöndlunar úrgangs vegna íbúðarhúsnæðis verður samkvæmt sérstakri gjaldskrá sem birt í stjórnartíðindum og eru gjöld mismunandi eftir úrgangsflokki og stærð íláta. Gjöldin verði innheimt með fasteignagjöldum. Þessi samþykkja þessa tillögu gjörðu svolítið á merki. Það eru 9 sem samþykkja hana. Svo það tillaga D. Lóðarleiga af nýjum lóðum og endurnýjuðum samningum verði 1,199%
af fasteignamati atvinnulóða og 0,3034% af fasteignamatsverði íbúðarhúsalóða og verði innheimt við fasteignagjöldum. Þessi samþykkja þessa tillögu gjörsólugjörmerki. Það eru 9 samþykkir henni. E-liður lóðarlega af eldri lóðum. Þessi samningar eru dagsettir fyrir 1. janúar 2004 sem lögður á hvert fermetra lóðar tekur við með að breytingum sem verða á byggingavísitölu. Þessi samþykkja þessa tillögu gjörsólugjörmerki. Það eru 9 samþykkir þessari tillögu. Þá er það tillaga F. Gjalddagar fasteignagjalda á árinu 2026 verði 15. janúar, 15. febrúar, 15. mars, 15. apríl, 15. maí, 15. júní, 15. júlí, 15. ágúst, 15. september og 15. október, en eindagi gjaldana verði 30 dögum síðar eða næsta virkandag beri hann upp á helgidag. Heildargjöld sem nema lægri fjárhæð en krónu 30.000 innheimtast með einum gjalda á ári þann 15. apríl 2026. Þessi samþykkja þessa tillögu gjörsólugjörmerki. Það eru 9 sem samþykkja tillögu F. Og þá er það G-liður. Veitt verði ívilnun á fasteignaskatti á árinu 2026 til elli- og örorkulífeyrisþega í samræmi við sérstaka reglu bæjarstjórnar lækkun og niðurfellingu fasteignaskatts tekjulágra elli- og örorkulífeyrisþega. Þessi samþykkja þessa tillögu gjörsólugjörmerki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá förum við í annan tölulið, það eru þjónustugjaldskrár á árinu 2026. En samkvæmt samþykktum bæjarstjórnar Akraness hækka þjónustugjaldskrár Akranesskaupstaðar 1. janúar ár hvert í samræmi við áætlaða hækkun vísitölu neysluverðs. Samkvæmt forsendu fjárhagsáætlunar sem byggir meðal annars á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands, gögnum frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og greiningargögnum viðskiptabankana. Heimilt er með sértækri ákvörðun að víkja frá henni almennu hækkun. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að þjónustugjaldskrár Akranesskaupstaðar hækki 3,5% þann 1. janúar 2026 nema annað sé sérstaklega tilgreint í viðkomandi gjaldskrá. Þessi samþykkja þessa hækkun gjörsólugjörmerki. Þetta er samþykkt með 9 atkvæðum. Og þá með vísan til þessa þá koma gjaldskrárnar hér í röð og þar er það A. Gjaldskrá leikskóla, hækkun samkvæmt grunnforsendum, það er 3,5%, þessi samþykkja þetta gjörsólugjörmerki. Það er 9 atkvæði með því. B. Gjaldskrá vegna skólamáltíða í leikskólum, hækkun 3,5%, þessi samþykkja það gjörsólugjörmerki. Það er 9 sem samþykkja það. C. Gjaldskrá frístundar, hækkun sem nemur 3,5%. Þessi samþykkja þetta gjörsólugjörmerki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. D. Gjaldskrá dagstarfs, hækkun samkvæmt grunnforsendum 3,5%. Þessi samþykkja það gjörsólugjörmerki. Það er 9 sem samþykkja það. E. Gjaldskrá tónlistarskóla Akraness, hækkun 3,5%. Þessi samþykkja það. Réttuband, það er 9 sem samþykkja. F. Gjaldskrá íþróttamannvirkja, þar er að ræða sértæk ákvörðun hækkun einstakra gjaldaliða umfram grunnforsendur. Þessi samþykkja þá tillögu gjörsólugjörmerki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. G. Gjaldskrá guðlaugar, hækkun samkvæmt grunnforsendum 3,5%. Þessi samþykkja það gjörsólugjörmerki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. H. Gjaldskrá fyrir heimaþjónustu og heimsendingu matar. Þar hækkar gjald vegna aksturs samkvæmt grunnforsendum. En sá hlutur var að þrif og heimilum stendur í stað þar sem ekki liggur fyrir vænt hækkun þjónustuveitanda í aðkeyptri vinnu á árinu 2026. Þannig að þeir sem að samþykkja þá 3,5% hækkun gjalds vegna aksturs gjörsólugjörmerki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. I-liður, það er gjaldskrá bókasafns Akraness, hækkun samkvæmt grunnforsendum 3,5%, þessi samþykkja það. Það eru 9 sem samþykkja það. Og
Stafliður J, gjaldskrá héraðsskjalasafns, hækkun samkvæmt grunnforsendum fjárhagsáætlunar, samþykkja það kjörsólgjafamerki. Það er 9 samþykkir. Gjaldskrá ljósmyndasafns, einnig samkvæmt grunnforsendum, samþykkja það kjörsólgjafamerki. Það er 9-0. Gjaldskrá byggðasafnsins í Görðum, einnig tillaga hækkun 3,5%. Samþykkja það kjörsólgjafamerki. 9 sem samþykkja það. Gjaldskrá hundahald, hækkun þar einnig samkvæmt grunnforsendum 3,5% og er samkvæmt sérstakri gjaldskrá sem birt í Stjórnartíðindum. Samþykkja það kjörsólgjafamerki. Það er 9 hendur á lofti. Og sama gildi þá N sem er gjaldskrá kattahald, sama tillaga 3,5% hækkun. Samþykkja það kjörsólgjafamerki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Gjaldskrá Akranesvita, það er tillaga hækkun samkvæmt grunnforsendum. Samþykkja það kjörsólgjafamerki. Það er 9 samþykkir. Stafliður P, gjaldskrá vegna meðhöndlunar úrgangs íbúðarhúsnæðis á Akranesi. Það er sértæk ákvörðun umfram grunnforsendur og er samkvæmt sérstakri gjaldskrá sem birt í Stjórnartíðindum, samkvæmt lið 1C og eru gjöld mismunandi eftir úrgangsflokki og stærð íláta. Samþykkja þessa ákvörðun kjörsólgjafamerki. Samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í 3. tölulið, komin í gegnum þjónustugjaldskrárnar og komin í 3. tölulið, stjórnmálasamtök á Akranesi 2026, bæjarstjórn Akraneskaupstaðar, samþykkir með vísan til 5. greinar laga nr. 162 frá árinu 2006 að ráðstafa 2 milljónum króna til starfsemi stjórnmálaflokka á Akranesi. Samþykkja þetta kjörsólgjafamerki. Þetta er samþykkt með 9 atkvæðum. Og þá er það komið að stóru stundinni. Tillaga sem hljóðar svo: bæjarstjórn samþykkir fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar vegna ársins 2026 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2027 til og með 2029 ásamt tillögum. Þessi samþykkja fjárhagsáætlun kjörsólgjafamerki. Það eru 6 hendur á lofti, einhverjir á móti. Það er ekkert atkvæði á móti, 3 bæjarfulltrúar sitja hjá. Ég lýk hérna við að fara yfir bókun, þar sem að helstu niðurstöðutölur eru bókaðar í fundagerð. Helstu niðurstöðutölur í fyrirliggjandi fjárhagsáætlun fyrir árið 2026 A og B hluta eru eftirfarandi. Tekjur 15.144 milljónir króna, gjöld 14.885 milljónir króna, afskriftir 516 milljónir króna, fjármagnsgjöld 104 milljónir króna, óreglulegir liðir 483 milljónir króna. Fjárhagsáætlun 2026 gerir ráð fyrir jákvæðri rekstrarafkomu samstæðu A og B hluta að fjárhæðum 92 milljónir króna. Eignir í árslok verða 25.397 milljónir króna og eigið fé í árslok 10.032 milljónir króna. Fjárfesting í varanlegum rekstrarfjármunum er áætlað 651 milljón króna á árinu 2026. Og þar með höfum við lokið atkvæðagreiðslum 9. fundarlið. Og ég bara óska bæjarstjórn til hamingju með fjárhagsáætlunina og megi okkur auðnast vel að vinna eftir henni. Þá förum við í 10. fundarlið, málsnúmer 2505-262, skipurit Akraneskaupstaðar 2025. Bæjarráð samþykkti á fundi sínu þá 4. desember síðastliðinn breytingar á skipuriti Akraneskaupstaðar
og vísar þeim til umræðu og ákvörðunar bæjarstjórnar samkvæmt ákvæðum sveitarstjórnarlaga númer 138 frá árinu 2011. Og áður en að ég gef orði laust þetta mál, þá ætla ég að bjóða formanni starfshópsins sem að vann þessar tillögur, bæjarfulltrúa Sædís Alexíu Sigurmundsdóttir, að koma. Gjörðu svo vel. Ég veit ekki með formaður, en ég skal gera mitt besta hér. Forseti bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla að koma þessu upp og fylgja eftir loksins, fylgja eftir þessu verkefni sem við erum búin að vera að vinna í dágóðan tíma. En á þessu núverandi kjörtímabili þá hefur sitjandi bæjarstjórn ráðist í vegamikil stefnuverkefni fyrir sveitarfélagið og ber það svo sem helst að nefna samþykkta heildarstefnu Akraneskaupstaðar frá 2024 til 2030 og því meðfylgjandi verkefnaskrá næstu ár sem og einnig búið að ráðast í fjölmargar bara svona einstakar úttektir á málaflokkum í rekstri sveitarfélagsins. Og ljóst nú samhliða þessum stóru verkefnum að við þurftum að rýna í skiprit kaupstaðarins og hefur svo vinna staðið yfir í dágóðan tíma. Svona kannski, ég myndi segja, óformlegur starfshópur hefur verið að störfum frá því í lok árs 2024 og unnið að því að endurskoða skipuritið með náttúrulega smá hléum líka. Og í þeim hópi sátu fulltrúar allra þeirra flokka sem sitja í bæjarstjórn, sem einnig bæjarstjóri og svo embættisfólk sveitarfélagsins. Förum aðeins í ástæðu þessar vinnu og það var ekki bara það að við förum í þessar stefnuverkefni en líka það að það voru búin að eiga sér stað margar breytingar sem að þurfti líka formfesta og þar hefur það raungerst og var bara komið tími til að yfirfara skipuriti og lyfta þá upp ákveðnum þáttum til að tryggja skilvirkni í skipuritinu með skýru umboði og ábyrgð. Vinnan sem við fórum í, hún fór meðal annars að því að greina svolítið nústöðuna, taka viðtöl við lykilfólk eins og sviðsstjóra, fjármálastjóra, verkefnastjóra og móta næstu skref og tækifæri. Fyrir liggur þessa tillaga sem er þá lögð núna fram til fyrri umræðu hér þann 9. desember í dag og síðan stefnt að seinni umræðu 13. janúar. Og með leyfi forseta vil ég bera upp þær helstu breytingar eða tillögur sem við samþykkjum þá að vísa áfram í seinni umræðu. Ég vil ekki bara gera aðeins hlé þangað til að... Fórum margir á salernið? Já. Já, við. Alveg bara hvað setja rétt á meðan og svo bara hættum við áfram þegar það skilja sig. Það er einn hverjum flott í úti núna. Gaman svo. Segja branda. Segja branda, það sést við hann verið ruggaður. Já, þá mann maður hengar. Hvað ég leiði til að halda áfram? Það er einni viðbót. Gjörðu svo vel. Takk. Þetta er bara svo. Að gera óvænt hlé, það var mist helming fundamann úr salnum. Að bregða sér á salernið eða eitthvað líka. En ok, hér var ég. Og með leyfi forseta vil ég bera þá upp þær helstu breytingar eða tillögur sem við samþykkjum þá vísa áfram í seinni umræðu. Og hefst þá lestur. Tillaga 1 er að skrifstofa bæjarstjóra verði formlega lögð niður. Tillaga 2
Hún varðar breytingar á núverandi stjórnsýslu og fjármálasviði og fyrsta tillaga þar undir þá breytum heiti sviðsins þá úr stjórnsýslu og fjármálasvið í fjármála- og þjónustusvið. Næsta tillaga að stofnuð verði mannauðs- og launadeild sem heyrir þá undir umrætt svið. Mannauðsstjóri mun gegna þar stöðu deildarstjóra þeirra einingar. Við horfum á það að 1 stöðugildi í launadeild verði breytt í mannauðs- og launafulltrúa til að auka afl í mannauðsmálum hjá okkur og 2 launafulltrúar skipi deildina að auki. Og til nánari útskýringar þá ekki hér að ræða aukningu í stöðugildum heldur styrkingu og nýta samlegar áhrif í þessum málaflokkum. C-liður þessar tillögu að stofnuð verði þjónustu- og þróunardeild sem heyrir undir umrætt svið. Núverandi upplýsingarstjóri mun gegna þá stöðu deildarstjóra þeirra einingar og undir þessa deild heyra til að mynda þjónustuver, stafræn þróun, vefumsjón, íbúasamráð, svo fátt eitt sé nefnt. Fjármáladeild fái nýtt heiti sem mun vera fjármála- og innkaupadeild og á nýju ári munum við auglýsa nýja stöðu verkefnastjóra innkaupa. Tillaga 3, það eru breytingar á núverandi skóla- og frístundasviði og A-liður þeirra tillögu þá breyting á heiti skóla- og frístundasviðs verði mennta- og menningarsvið. Þannig erum við að taka upp í raun og veru breytingu sem við nú þegar komum við inn í bæjarmálasamþykkt kaupstaðarins og erum að starfa eftir í dag. Menninga- og safnamál verði formlega sett undir sviðið. Eru búin að vera það í dágóðan tíma en við formgerum það núna í skipuriti. Akranesviti muni tilheyra menningar- og safnamálum en í dag hefur hann verið bara beint undir stjórnsýslu og fjármálasviði. Og kannski stærsta breytan hér líka að frá og með 1. júní 2026 munum við leggja niður menningar- og safnanefnd og þá þau málefni sem að fara undir þann málaflokk heyri þá bara beint undir mennta- og menningarráð. Og í samræmi þá E-liður, í samræmi við skipulagsskrá byggðasafnsins í Görðum, þá verður kosið í stjórn safnsins og fundi bæjarstjórnar í júní næstkomandi og heyri þá sú stjórn undir mennta- og menningarráð. Tillaga 4, breytingar á núverandi velferðar- og mannréttindasviði. Þar erum við svona formfesta ákveðnar breytingar sem búið að raungerast og breytingar á skipuriti velferðar- og mannréttindasviðs árið 2023. Þau byggðu á svona stjórnunarkenningum sem leggja áherslu á samþættingu, skýrar ábyrgðarlínur og markvissa teymisvinnu og með þeim að skapa sveigjanlegra og samhæfra umhverfi sem styður betra við upplýsingaflæði og þverfaglegt samstarf. Þannig var styrkt við heildstæða og samræmda þjónustu við bæði börn og fullorðna. Og þá svona helstu breytingum sem að skipuriti varðar svona lokið. En mér langaði kannski enda bara á nokkrum orðum og markmiðin hér eru skýr á okkar mati og með þessu nýja skipuriti erum við að styrkja ákveðin svið með öflugum millistjórnendum. Við erum að skýra umboð og ábyrgð og reyna eftir fremsta megni að draga úr tvíverknaði og óþarfa boðleiðum og að lokum auka skilvirkni í stjórnsýslunni. Að lokum vil ég fyrir hönd hópsins þakka öllum þeim sem koma að þessari vinnu, sem mínum kollegum í bæjarstjórn fyrir þeirra framlag og það skal við segjast að hér samhugur innan bæjarstjórnar með þessa afurð sem afar mikilvæg þegar skipurið sveitarfélagsins að ræða til árangur náist. Takk fyrir. Takk fyrir. Það fulltrúi Sædís Alexis Sigurðardóttir. Svo ég útskýri aðeins af hverju ég kallaði Sædísi formann að þá gerðist þetta einhvern veginn þannig að við vorum með starfshóp sem að leiddi vinnu við heildarstefnu Akraneskaupstaðar. Það fulltrúi Sædís Alexis var sannarlega formaður þess hóps. Svo einhvern veginn hélt bara sá hópur áfram með þetta verkefni. Þannig að ég hætti ekki að líta á það væri hlutverkaskiptingin. En ég vil svona kannski aðeins bæta við að það sem komið fram í niðurlagi
bæði þetta og Sædísar Alísu varðandi svona markmiðin með þessum breytingum. Að til viðbótar við þessi atriði sem hún nefndi að þá erum við svolítið að reyna að stilla skipuritinu upp þannig í þessum tillögum að við svona reynum að losa starfsfólkið okkar sem sumt hvert í þeirri stöðu að vera svolítið einyrkjar með sín verkefni, sína ábyrgð og að búa til meira af möguleikum til að tilheyra hópi og vera hluti af teymi. Og geta að minnsta kosti átt þann möguleika og átt inngöngu inn í einhverja hópa og áttar í rauninni möguleikana á dýnamíkinni sem að það getur gefið af sér. Þannig að þess að eins og við öll vitum og þá getur maður alveg ýmislegt einn en leið og annar bætist við að þá verða afkostin miklu meira heldur en 1 + 1. Og þar með hef ég orðið laust þessar tillögur skipulagsbreytingar. Það getur við lífa svo skasta til svona. Svo verður að klappa. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla bara að fá að óska ykkur til hamingju með þessa vinnu. Bara, mér finnst vera ansi stutt síðan ég stóð upp í þessari pontu og var að brýna okkur til dag að segja okkur að drífa okkur. Og svo bara nokkru vikur seinna þá var þetta bara klárt og bara frábært. Mjög góð vinna sem að hefur farið hér fram og bara hlakka til að sjá hvernig við klárum þetta á nýjári. Eitt sem að ég hafi viljað leggja áherslu á í þessari vinnu, að eitthvað sem að er ekki hægt að skilja að þegar maður er að leiða inn nýtt skipurit. Og það er uppfærsla á mannauðsstefnu Akraneskaupstaðar. Sú mannauðsstefna sem er í gildi hér hjá Akraneskaupstað er frá árinu 2016. Hún er orðin næstu 10 ára gömul. Þannig að mínu mati að þá ættum við að taka upp vinnu við að uppfæra þá mannauðsstefnu sem er núna. Á þessum tíma þá hefur sveitarfélagið vaxið, verkefni breyst og kröfur til starfsfólks aukist. Og því er okkur ekkert að vanbúna en að hefja vinnu við nýja heildstæða mannauðsstefnu sem endurspeglar það sveitarfélag sem við viljum byggja upp næstu árin. Þetta er verkefni sem að bara haldast í hendur. Að mínum mati ætti þessi vinna að vera unnin í virku og góðu samráði við starfsfólkið. Því að starfsmenn eru náttúrulega að sjálfsögðu þeir sem að þekkja vel hvað virkar ekki og hvað er hægt að gera betur. En líka bara hvað stuðning þeir þurfa til þess að ná árangri í sínu vinnu. Ef við viljum fá árangursríka breytingastjórnun, að þá þurfum við að hafa starfsfólkið með okkur í liði. En markmið með nýrri mannauðsstefnum að það er það náttúrulega væntanlega að skýra ábyrgð, samræma verkferla, styrkja stuðning við stjórnendur, efla starfsumhverfi og byggja upp sterkari heild. Og eins og forseti kom hér inn á áðan að þá er þetta þetta markmið með að fólk getur unnið betur saman í teymum þvert á stofnanir og svið, eitthvað sem er mjög mikilvægt. Við þurfum að horfa á það að við séum eitt stórt teymi. Já, ég vil einnig leggja til að leið og við uppfærum mannauðsstefnuna að við tökum upp gamalt fyrirkomulag sem var hérna fyrir nokkrum árum síðan, en það var mannauðsdagur Akraneskaupstaðar. Þar sem að var sameiginlegur mannauðsdagur fyrir allt starfsfólk Akraneskaupstaðar og ég held að ef við myndum vera með slíkan mannauðsdag þá getum við vel komið í gang þeirri vinnu sem við þurfum til þess að búa til nýja mannauðsstefnu. Og ég held að við ættum að bara drífa í því sem fyrst á nýju ári til þess að við getum verið búið með þetta fyrir, ég ætla að klára allt fyrir næstu kosningar. Svo við skiljum eftir okkur gott verk.
En já, bara til hamingju, enn og aftur. Takk fyrir. Það viljum við líka fyrir þetta. Eru fleiri sem óska til að taka til máls? Það fyrir að setja þess aðeins. Gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur líða. Mér langaði bara að koma þessu upp aftur og bara byrja á því að taka undir orð forseta okkar varðandi þessa vinnu og eins undir þær ábendingar sem að bæjarfulltrúar Lífás að koma inn á núna. Ég held að ég veit ekki hvort við erum að ætla okkur mikið á 6 mánuðum að hoppa og gera heila stefnu, að við þurfum að draga marga að borði, en kannski þú nefndir líka mannauðsdaginn sem var haldinn hérna fyrir hvað komið mörg ár síðan. Þá var ég enn starfsmaður hjá bænum. 4. Ég held að það sé meira, já, það er mjög langt síðan. En þann tókst með einstaklega mjög vel. Það var mjög skemmtilegu dagur. Þannig ég held að þetta er eitthvað sem væri algjörlega hægt að aðeins dusta rykið af og halda svona dag og ný og tilengunum svolítið þessari stefnuvinnu og hvernig við getum unnið með þetta verkefni áfram. Þannig ég styð það heils hugar og það er eitthvað sem væri mögulega hægt að stefna að. Það sem er kannski mikilvægt að kemur líka að svona stefnu og gerðis og í mannauðsmálum að það eru hlutverk starfsfólksins að draga það svolítið að borði í svona vinnu. Ég held að það sé afar dýrmætt fyrir okkur. Þannig að ég vil bara taka undir þessu orð. Mér finnst það frábært til að þetta er eitt af því sem við lögum fram í fyrri umræðinu einnig og það er margt sem getur komið í aðgerðaáætlun út úr svona stefnuplaggi sem við getum unnið að og ég held að sé líka það að við erum stærsti vinnustæðurinn á Akranesi. Við teljum á tæplega 800 starfsmenn sem vinna hérna og það er okkur mikilvægt að við séum að búa til góðan vinnustað og gott vinnuumhverfi fyrir fólki okkar og vitum að búa ganga á ýmsu í mörgum stofnunum hjá okkur þegar við horfum bara á framkvæmdir og rakavandamál og hvað eina sem hefur verið í gangi að það er okkur mjög mikilvægt að við svona aðeins hlúum á okkur fólki og hvernig við getum verið að byggja upp góðan vinnustað sem er mjög góður fyrir, ekki misskilja mig. Þannig að ég vildi bara koma upp og taka þess undir þetta. Takk fyrir. Takk fyrir. Það er Sædís Alexía Sigmundsdóttir. Fyrir sem að fyrst eftir að ræða tillögur skipur í dagnarsköptaðar. Það eru ekki fleiri sem kveða sig hljóðs. Þá legg ég hér fram tillögu það að vísa tillögum að breytingu á skipur í dagnarsköptaðar til síðari umræðu í bæjarstjórn. Gert eitthvað ráð fyrir að fari fram þann 13. janúar næstkomandi. Við samþykkja þessa tillögu, gjör svo ekki að merki. Samþykkja nýja daginn. 11. fundarliður, málsnúmer 2502-073, bæjarmálasamþykkt, samþykktu stjórn og fundarsköp. Stjórnskipulagsbreytingar og þetta tengist þessum fundarlið sem við vorum að afgreiða. Bæjar á samþykkt á fundi sínum frá 4. desember 2025, meðfylgjandi breytingar á samþykktur stjórn og fundarsköp Akranessbæjar, vísa þeim til umræðu og ákvörðunar bæjarstjórnar samkvæmt ákvæðum sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011. Breytingarnar eru tilkomnar vegna fyrirhugaðra breytinga á skipuriti Akranessbæjar sem jafnframt eru til umræðu og ákvörðunar hjá bæjarstjórn. Orðið er laust þessar tillögur. Það er fulltrúi Ragnar Sæmundsson, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Við ræðum hér breytingar á bæjarmálasamþykkt. Ég langar bara að koma með eina tillögu. Það kemur hérna fram í greinargerðinni með breytingunum að ráðgert sé að taka málið aftur innan 13. janúar. En í millitíðinni þurfum við að hafa samráð framsetningu við ráðuneyti. Ég vil bara leggja til svona fyrir reynslu að við frestum þessari seinni umræðu til 27. janúar.
Var ekki meira frá mér. Tillagan sem kom frá fundarborðinu í hálfu hljóðum í raun og veru bara alveg ágætt. Það við erum að gera samþykkja þetta en ekki láta samt ráðuneyti frétta því. Það er að mínu viti bara skynsamleg tillaga hjá bæjarfulltrúanum Ragnhildi Sæmundssyni, eins og hann sagði í ljósi fyrir reynslu á málsmeðferðartíma. En orðið er laust að nýju fundarlið númer 11. Það er ekki fleiri sem að rétta upp hönd. Ég ætla að gera það af minni tillögu að við bara sleppum síðustu orðunum og sleppum því bara að nefna neina dagsetningu. Heldur við bara samþykkjum að vísa tillögum til síðari umræðu í bæjarstjórn og setjum bara punkt þar. Gerum ekki ráð fyrir neinni dagsetningu. En það er ekki eitthvað sem við getum bara alveg sæst á. Þá byrðir þá sem að eru samþykkið því að vísa þessum tillögum breytingar á bæjarmálasamþykkt til síðari umræðu í bæjarstjórn að gera skjólagjafmerki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. 12. fundarliður, málsnúmer 25.05.239. Þetta er fundarliður sem var tekinn inn á dagskrá þessa fundar með afbrigðum í upphafi. Þetta er fundi bæjarstjórnar á árinu 2025 og gerði tillaga að fella niður fund bæjarstjórnar sem samkvæmt fundaáætlun ársins ætti að vera þann 23. desember næstkomandi. Það er sem sagt hefð fyrir því að bæjarstjórn Akraness fundi aðeins einu sinni í desember ár. Orðið er laust þessa tillögu. Það verður að sæti sjálfur síðan með svo fylgir það. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur líða. Ég er bara alveg fara á móti þessari tillögu. Ég held að þetta maður funda, nei, ég er strekur. Ég er bara að hugsa, ef þetta er hefð fyrir því að við fundum bara einu sinni í desember, af hverju er þetta ekki bara þannig sett upp fyrir árið? Af hverju ættum við að vera að taka sérstaka ákvörðun þetta hér og nú? Bara velti ég þessu upp? Þú getur komið á móti. Takk fyrir. Takk fyrir þessa ábendingu frá Sækjumálið sér að Sigmundsdóttir. Ef ég skil hlutina rétt, þá er það eingöngu bæjarstjórn sem að geti tekið ákvarðanir að fresta eða fella niður eigin fundi. En það hlýtur að vera þannig að bæjarstjórn geti gert það hvenær sem er á árinu. Þannig að við getum þess vegna gert það í janúar eða febrúar á næsta ári þegar við samþykkjum fundadagatal alls ársins, þá mætti bæjarstjórn örugglega við fá ákveða að hann fundur verði í desember. En að þessu sinni þá er þessi fundur inni á fundadagatalinu, þannig að við verðum að taka ákvörðun ef ég skil málið rétt. Já, það er sem sagt þannig að bæjarmálasamþykktin gerir ráð fyrir öðrum hverjum þriðjudegi, öðrum og fjórða þriðjudegi hvers mánaðar. Þannig að fundadagatalið er þetta sett upp í samræmi við það. Fleiri sem vilja ræða þessu tillögu?
Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Forseti bæjarfulltrúar aðrir sem á Hlíða. Ég vil bara benda á þann möguleika að þarna getur vel verið að næsta bæjarstjórn vilji funda í desember sem verður komin í bæjarstjórn. Við skulum ekkert auðvelda en það á mikið. Hárrétt ábending hjá bæjarfulltrúa Ragnar B. Sæmundssoni. Það getur vel verið að næsta bæjarstjórn vilji endilega halda þennan fundi. En þetta staðan í dag og þetta tillaga sem liggur fyrir að fellir niður fundinn 23. desember og næsti fundur verður þá 13. janúar. Þessi samþykkja þá tillögu fyrir svo gefa merki. Það samþykkt með 9 atkvæði. Við förum í 13. fundarlið, málsnúmer 25-01-002, þetta fundagerðir bæjarráðs á árinu 2025. Hér lagðar fram 2 fundagerðir ráðsins frá 27. nóvember síðastliðnum og 4. desember síðastliðnum. Nú formaður bæjarráðs í leyfi á þessu fundi og í öllum undirbúningum fyrir umræður fjárhagsáætlun að þá verði að viðurkenna það að ég sem varaformaður ráðsins undirbjó ekki yfirferð á þessum fundagerðum sérstaklega. En ef einhverjir hafa spurningar eða athugasemdir við það sem fram kemur í fundagerðum þá velkomið að koma þeim á framfæri og gefa orðið laust til þess. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson, til svar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Nú stend ég hér, ég get í rauninni ekki annað til að koma bæjarstjórn til varnar. Ég ætla sem sagt að ávarpa liði 13 í fundagerð 3611 og lið 6 í fundagerð 3612. Þetta er í rauninni sama málið en að ræða tækifærisleyfi vegna jóla og áramótaballs en rekstraraðili bars og skemmtistaðar hér í bæ hefur óskað eftir því við forstöðumann íþróttamannvirkja að fá íþróttahúsið á Vesturgötu á leigu til að halda opinn dansleik og þá með öllu því sem því fylgir, þar með talið áfengis sölu. Til að komast að þeirri niðurstöðu sem ég kemst, þá þurfum við að fara í ákveðið ferðalag aftur í tímann. En í lok árs 2006 þá í rauninni kemur mér svipað atvik upp, þó með þeim formerkjum að þá varum að ræða stuðningsmannafélag ÍA sem hét þá Skagamörkin sem óskaði eftir því að fá leyfi fyrir dansleik á áramótunum 2006 og 2007. Leyfi fyrir skemmtunni er samþykkt í bæjarráði og bæjarstjórn í nóvember það ár. En svo í desember þá lendir bæjarráð í mjög svipuðum aðstæðum og bæjarráð gerði núna, en þá kom umsókn
vínveitingaleyfi fyrir þennan dansleik sem var framundan. Bæjarráð samþykkti þetta 2-1. Þá sátu í bæjarráði og greiddu þessu atkvæði Magnús Þór Hafsteinsson og Gunnar Sigurðsson. Magnús var þarna sem varamaður, en Sveinn Kristinsson bæjarfulltrúi var á móti. Hver umræðan var veit ég náttúrulega ekki, en skoðun Sveins Kristinssonar kemur alveg skýrt fram, en hann taldi ekki eðlilegt að veita áfengisleyfi til almenns skemmtanahalds í íþróttahúsum bæjarins. Svo vill það til að viðburðurinn sem var sótt, hann fer fram, en í janúar þá kemur, þetta var svolítið öðruvísi í gamla daga heldur en er núna, að sem sagt afgreiðsla bæjarráðs kom til afgreiðslu í bæjarstjórn. Og þá bar svo við að meirihlutinn sem var skipaður 5 bæjarfulltrúum, minnihlutinn með 4, að meirihlutinn felldi í rauninni sjálfan sig. Vínveitingaleyfi var í rauninni fellt niður eftir á með 3 atkvæðum gegn 2. Þetta var svona sérstakur viðburður á þeim tíma, en það er alveg klárt að það hefur farið fram mikil umræða þetta og greinilega verið tekist á þetta og minnihlutinn hefur ábyggilega skemmt sér á fjóspítanum við það að meirihlutinn sprakk yfir þessu máli, en þetta var á fyrsta ári eða öðru ári sem að þessi meirihluti var, en hann hélt nú velli. En það er svolítið skrítið eða svona sérstakt að lesa hvað menn voru að hugsa. Ég get ekki séð það sem beint í fundargerðum, en ef maður les blöð frá þessum tíma sem var þá aðallega Skessuhornið, þá er haft eftir einum bæjarráðsmanninum að þarna hafi, með leyfi forseta, þarna hafi bæjarráð tekið ákvörðun að styðja þá tilraun að beina umferð ungs fólks í ákveðna átt á nýársnótt. Það var sem sagt verið að beina unga fólkinu í ákveðna átt. Það er að þau færi öll á saman staðinn og drykkju þar áfengi, yrðu full. Tuttugasta og 9. mars 2007 fær Björgunarfélag Akraness leyfi fyrir páskaballi aðfaranótt annars í páskum. Bæjarráð samþykkti að heimila ballið með 2 atkvæðum gegn 1, en bæjarráðsfulltrúinn Hrönn Ríkharðsdóttir lét bóka að hún væri á móti vínveitingum í skólahúsnæði. Íþróttahúsin eru nefnilega skólahúsnæði líka. Eitthvað virðist hafa nú gengið á í kjölfarið á þessum
2 dansleikjum sem voru þá áramótin annars vegar og svo þessum sem að páskana. Því að í bæjarstjórn 17. apríl 2007 samþykkt með öllum greiddum atkvæðum að banna alla notkun á íþróttamannvirkjum á Akranesi til almenns dansleikjahalds þar sem áfengi haft hönd. Þetta var samþykkt samhljóða af öllum viðstöddum bæjarfulltrúum á þessum bæjarstjórnarfundi. Ég hef fylgst með íþróttum og verið sjálfboðali, meðal annars fyrir knattspyrnufélagi til lengri tíma. Hef nú ekki gert það kannski mikið síðustu 2-3 árin, en framan af þá man ég ekki að áfengi hafi verið haft hönd í íþróttamannvirkjum, en það held ég að flestir hafi verið þeirra skoðunar á þessum tíma að áfengisneysla væri í rauninni ekki eðlileg í skóla og íþróttahúsum húsnæði og væri þar með bara bannað að vera með áfengi. Til dæmis þá var það þannig að fyrir leiki á meistaraflokk þá fóru við stuðningsmenn og boðsgestir upp á Byggðasafn og þar var að vísu veitt áfengi og ég man eftir því að þar stóð ég við grill og grillaði hamborgar og annað en allavega var engum sem datt það í hug þá allavega að fara niður á völl með þessar veitingar. Og öll herrakvöld voru til dæmis haldin í sölum niður í bæ. Hvenær í rauninni þetta breytist, þori ég nú ekki alveg að fullyrða, en 2010 þá sit ég í bæjarstjórn. Þá kemur umsókn, sennilega í seinnipartinn í nóvember, þar sem óskað eftir því að nota íþróttahúsið á Jaðarsbökkum til að halda þorrablót til styrktar knattspyrnufélagi ÍA. Í umsókninni kemur fram að miðar verði eingöngu seldir í forsölu og aldurstakmörk 20 ára. Framkvæmdaráð, sem þá var skipulags- og umhverfisráð þess tíma, samþykkir afnotin af húsnæðinu. Bæjarráð vísar erindinu til afgreiðslu í bæjarstjórn, enda var það bæjarstjórn sem setti 2007 þetta bann við skemmtunum þar sem áfengi var haft hönd. Og þarna í rauninni bæjarráð alveg klárt á því að það hefur ekki það vald að geta leyft þessa skemmtun. Og ég held að það hafi enginn haft efasemdir það að þetta var sú rétta leið sem að átti að fara. Umræðan á þeim bæjarstjórnarfundi sem að þetta kemur svo inn í rauninni, það ekki hægt að hlusta á þann fund, ég gat ekki hlusta á hann en á þeim tíma þá gat ég ekki haldið ræðu nema að vera með
allt skrifað sem ég nákvæmlega sem ég ætlaði að segja og hér er ræðan sem ég hélt á þessum fundi. Ég ætla ekki að lesa hana kannski orðrétt en niðurstaðan var sú að bæjarstjórn samþykkti að þessi viðburður færi fram og á þeim forsendum að þarna var félagsskapur einstaklinga sem stóð fyrir þessum viðburði og ætlaði að láta allan ágóða renna til knattspyrnufélags ÍA. Og þetta var ekki almennur dansleikur og ekki haldinn af einkaaðila út í bæ. Sennilega var ég sá eini sem var á móti, en ég taldi að virða ætti það bann sem var og finna ætti þá viðburðinum annan farveg. Á þessum fundi og eftir hann þá er ekki að sjá að bæjarstjórn hafi hug á því að breyta áðurgerðri samþykkt frá 2007 almennt dansleikjahald eða viðburði. Það var talið að þetta væri það sérstakur viðburður og hann væri í góðum tilgangi þó að það sé svona kannski mismunandi álit á því hvort að það er góður tilgangur að selja fólki óhemju mikið magna brennivíni til þess að styrkja svo íþróttastarfi, en ég ætla ekki út í þá umræðu hér. Ég í rauninni get ekki farið nákvæmlega yfir þá sögu viðburði og annað sem hafa verið haldnir í íþróttahúsunum eða íþróttamannvirkjum okkar eða skólum. En ég er nokkuð öruggur á því að skóla og íþróttamannvirki hafa ekki verið leið til almenns skemmtanahalds til einkaaðila þar sem áfengi er haft hönd. Ekki eitt skipti sem kemur upp í huga minn. Þið leiðréttið mig ef þið vitið einhverja viðburði sem geta flokkast undir þetta. En eins og oft gerist og er ekkert einsdæmi í þessu, að einhverja hluta vegna að þá mig minnir nefnilega að upp úr þessu þegar það voru haldnir viðburðir að þá hafi komið inn erindi til annaðhvort á bæjarráðs sem hefur þá vísað til bæjarstjórnar, hvort að viðkomandi fengi íþróttahúsið. Ég held ég sé ekki að fara með vitleysu að þeir sem héldu Þorrablóti gerðu það í einhver ár eftir þetta, en einhverju hluta vegna þá virðist þetta einhvern veginn slakna á þessu, þannig að formleg leyfi er ekki að koma inn í stjórnsýsluna. Og sennilega hefur það þróast þá þannig að forstöðumaður íþróttamannvirkja fær þetta leyfisvald og ég get ekkert fullyrt það. Þetta hefur svona runnið bara áfram. Viðburðir sem hafa ekki verið tengdir íþróttahreyfingunni sjálfu sér eru sennilega helst á fermingarveislur og brúðkaup, afmælisveislur og eitthvað svoleiðis. Ég man allavega eftir að ég hef farið allavega í eitt brúðkaup þarna og var boðin einhvern tímann í afmælisveislu sem ég komst ekki í. Og eins og ég var að reyna að segja
við einhvern veginn slökum á. Þetta var svona síðast, þá má gera þetta aftur og kannski ekki bara í þessu, en eins segi, það eru fleiri viðburðir og annað sem að við einhvern veginn persónur og fara þá leið að það er í rauninni farið alltaf lengra inn á það sem ég vil kalla kannski gráa svæðið. Áfengisneysla í skóla- og íþróttamannvirkjum okkar hefur aukist undanfarin ár og það er ekki kannski af einu góða. Og nú síðast sem er svona ákveðin straumhvörf í því að það er farið að selja áfengi fyrir og ég held mér sjá meðan kappleikjum stendur. Nú, einhverja hluta vegna komin í þá svipuðu stöðu og bæjarstjórn var 2006 og 2007. Nema ég vil meina að það sé alveg klárt hver hefur endanlegt vald í þessu máli og það er bæjarstjórn. Og þá ef við iðkum góða stjórnsýslu, erindið eða beiðnin eða breytingar á þessum reglum að koma hérna inn. En nú stöndum við í þeim sporum að það stefnir í að aðili út í bæ sem rekur bar og skemmtistað verði með dansleik í skóla- og íþróttamannvirkjum okkar þar sem á að selja áfengi. Við getum alveg sagt, og ég segi það, að við séum að leysa húsnæðisvanda viðkomandi svo hann geti selt fleiri miða og meira áfengi. En ég legg og hef lagt fram spurninguna, það okkar hlutverk að leysa húsnæðisvanda viðkomandi eða annara í svipuðu rekstri, því það verður náttúrulega jafnt yfir alla að ganga. Ef það er opnað á þetta, að þá er brautin lögð fyrir aðra til þess að halda sömu viðburði. En það sem mér þykir í rauninni leiðilegast við þetta, að við stöndum frammi fyrir því að forstöðumaður íþróttamannvirkja hefur leyft viðburðinn að því að mér skilst í rauninni sem honum er ekki heimilt að veita. Bæjarráð gerir ekki athugasemd við forstöðumann að hann hafi ekki leyfi til að leigja út íþróttahúsið til einkaaðila þar sem á að hafa vín hönd. Bæjarráð var vel meðvitað samþykkt bæjarstjórnar frá 2007. Bæjarráð hefði átt að láta forstöðumanninn vita, sem þá hefði vonandi látið umsækjandann vita, og þá, þó að ég til að sýna svolítið sanngirni í þessu, að þá hefði hugsanlega verið hægt að leiðbeina umsækjandunum. Ef hann hefði viljað halda þessari umsókn til streitu að beininni í réttan farveg, það er til bæjarstjórnar. Samþykkt bæjarstjórnar er alveg skýr
og henni verður ekki breytt að neinum öðrum en bæjarstjórn og þá að undangenginni faglegri meðferð, ekki einhverju tillögu hendin í bæjarstjórn og máli afgreitt. Þetta er stór ákvörðun. Það er ekki faglegt eins og kom upp í samskiptum mínum við bæjarráð að það megi brjóta samþykktir út af því það er búið að brjóta þær áður. Það er ekki gott. Það er ekki hlutverk Akraneskaupstaðar að byggja skóla og íþróttamannvirki til að leysa húsnæðisvanda rekstraraðila skemmtistaða. Það getur aldrei verið. Við erum vissulega með gjaldskrá leigu á íþróttamannvirkjum okkar, en þar með er ekki hægt að réttlæta það að leigja húsnæði rekstraraðila skemmtistaða þannig að þeir geti selt fleiri miða og meira áfengi. Nú mér er vand á höndum og mér er það alls ekki, mér líður ekkert vel yfir því að þurfa að koma með þennan boðskap. En ég held að ég geri engum greiða að fara að bera upp tillögu að bæjarstjórn minni á þá samþykkt sem fyrri bæjarstjórn gerði 2007 eða þá að þeir sem að hugsanlega vilja endilega dansleikurinn verið haldinn af þessum einkaaðila núna sé til hagnaðar að koma með einhverja tillögu það á síðustu stundu. Því held ég að það sé best að forseti vor komi þeim skilaboðum að framfæri við forstöðumann íþróttamannvirkja að honum sé ekki heimilt að leigja íþróttahúsið á Vesturgötu til almenns dansleikjar þar sem áfengi verður selt og haft hönd. Ef vilji er fyrir því að Akraneskaupstaður bjóði upp á að hægt sé að leigja skóla og íþróttahúsnæði í okkar eigu fyrir skemmtanahald þar sem áfengi er haft hönd og selt, þá verður að taka þá ákvörðun á faglegum nótum, ræðana í pólitíkinni, ræðana í ráðum, fá álit frá meðal annars skólunum og þá starfsfólki mannvirkjana og svo framvegis. Við verðum að setja reglur áður en að leigan hefst og þá gjaldskrá sem endurspeglar þann kostnað sem að bæði við og aðrir aðilar hafa af því að svona fjölmennur atburður er í einu húsnæði hér hjá okkur. En svo það sé sagt hér að það er eitthvað sem ég mun aldrei samþykkja. Við stöndum í þeirri skrýtnu stöðu að samþykkt bæjarstjórnar verður að engu höfð ef að viðburðurinn fer fram. Hvaða skilaboð eru það til okkar sem hér sitjum og erum að samþykkja ýmsar reglur eða til þeirra sem samþykktu tillöguna 2007. Ber okkur og okkar fólki ekki að fara eftir þeim meðan þær eru að minnsta kosti í gildi. Bjarga því sem bjarga verður og látum og felum forsetavorum að laga þetta klúður fyrir hönd okkar í bæjarstjórninni.
ekki láta forstöðumann íþróttamannvirkja standa frammi fyrir því að hafa brotið samþykktir bæjarstjórnar, hann á það ekki skilið. Ég hef ekki hugsað mér að fara í neina djúpar umræður frekar þetta til að ég hef alveg komið því skýrt á framfæri hvað málið snýst. Málið snýst ekki í sjálfu sér hvort við viljum eða viljum ekki, hvort við teljum sjálfsagt eða ekki að einkaaðili út í bæ fái okkar húsnæði leigt undir skemmtanarhald. Málið snýst að bera virðingu fyrir því sem bæjarstjórn hefur ákveðið, sem sagt virðing bæjarstjórnar. Takk fyrir mig. Takk fyrir, fulltrúi Einar Brandtsson. Áður en ég gef orðið laust að nýju þá ætla ég að fá að svara sérstaklega einu atriði sem kom fram í máli bæjarfulltrúans. Það er það að á fund bæjarráðs 4. desember síðastliðinn, þegar þetta mál var tekið fyrir, þá komu sem gestir á fundinn umsækjandinn þetta leyfi og forstöðumaður íþróttamannvirkja. Og það kom alveg skýrt fram á þeim fundi að það er ekki forstöðumaður íþróttamannvirkja sem var búinn að lofa einhverju eða búinn að taka ákvörðun að leigja húsið. Sú ákvörðun gekk í hendi bæjarráðs og það er bæjarráð sem að tók ákvörðun. Þannig að þurfi að snúa við einhverju ákvörðun sem að tekin hefur verið eða fara fram á það, þá það að bæjarráði. Þá þarf að taka samtalið við bæjarráð og snúa ákvörðun ráðsins að leyfa þennan dansleik í íþróttahúsinu Vesturgötu. Þannig að bara svo það liggi alveg ljóst fyrir að forstöðumaður íþróttamannvirkja var ekki búinn að taka neina ákvörðun áður en komið var inn á fund bæjarráðs. Umsókninni einfaldlega komið til skila inn í bæjarráð. Þannig ætla ég að gefa orðið laust og bæjarfulltrúi Líf og Skarsteinn þar orðið gjörðsvæð. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla að fá að koma upp hér undir sömu fundargerð og bæjarfulltrúi Einar Brandtsson kom hér upp undir og ávarpa sama lið. Nú er þetta 4. árið sem ég sit hér sem bæjarfulltrúi í þessar bæjarstjórn. Og á þessum 4 árum erum við búin að afgreiða nokkur tækifærisleyfi til handa þorrablóti og annað sem hefur verið hér haldið í íþróttahúsi. Ég minnist þess ekki að bæjarfulltrúi Einar Brandtsson hafi komið hér upp þá undir þeim lið og ávarpa þessa samþykkt sem hann vitnar hér í. Og mér finnst, ef ég á að segja alveg svo þá finnst mér þetta eiginlega svolítið mikið tvískinnungur. Því, jú, vissulega er íþróttahúsnæði skólahúsnæði. En er það ekki skólahúsnæði þegar það þorrablótið er? Eða ef það er íþróttafélag sem er með karlakvöld eða konukvöld, er það ekki skólahúsnæði þá? Skiptir að máli hver það er sem er að selja áfengið? Getur það verið að það sé málið? Hver aðilinn er sem að sækja þetta leyfi?
mér finnst þetta rosalegur tvískinningur, afsakið. Þegar ég flutti hérna á Akranes fyrir rúmum 20 árum síðan, að ég er nú alin upp í Reykjavík og átti nú ættir að rekja í Búðardal. Þar er ég alin upp við það að þar voru alltaf áramótaböll, jólaböll og allt svona. Og það var haldið í félagsheimili bæjarins. Þegar ég flutti hingað, þá hafði ég nú svona einhverja væntingar að það væri slíkt í sama hér á Akranesi, það væri eitthvað svona sameiginlegt ball fyrir alla bæjarbúa. Það er ekki. Úr því hefur nú verið bætt á síðastliðnum árum og það hefur verið hér þorrablót sem hefur verið alveg gríðarlega vel sótt. Það er vissulega styrktarkvöld, vissulega, en það er samt sem áður þegar upp staðið, það er það skemmtanahald, það er skemmtun fyrir bæjarbúa og þar er selt áfengi. Ef við ætlum að vera með svona tvískinnung, þá þurfum við að banna þetta allt. Við getum ekki bara sagt, nei, við ætlum að banna þetta. Á þeim tíma þegar ég flutti hingað líka, þá voru nokkrir skemmtistaðir hérna á Akranesi. Í dag er einn. Það er einn skemmtistaður hérna á Akranesi sem að hefur verið hér síðastliðin ár og staðið sig bara býsna vel. Það hefur verið fjölbreytt skemmtun fyrir fjölbreyttan hópa fólki. Þó vissulega er þetta kannski yngsti hópurinn hérna sem er að sækja þetta mikið til, en það er mjög mikið sótt af öðru fólki líka. Og ég veit það sem að ég á nú 2 börn þau eru nú ekki börn lengur, þau eru orðin fullur fólk, yfir 20, hafa leyfi til að skemmta sér. Þau hafa til dæmis farið á umræddan skemmtistað til að skemmta sér á gamlárskvöldi og það sem hefur verið stappfullt. Þarna er verið að svara ákveðinni eftirspurn skemmtun hér bæ á gamlársnótt eða nýjársnótt og ég sé bara ekkert til fyrirstöðu þó það sé einhver einn aðili sem sækjum þetta. Það skiptir líka máli, horfum á Írskadaga til dæmis. Þar höfum við verið síðastliðin ár að veita einum aðila leyfi til þess að vera með skemmtanahald hér niður á hérna bryggju og selja þar áfengi. Þurfum við þá ekki að stoppa það líka? Og svo skulum við líka koma að því. Við vorum rétt í þessu að samþykkja fjárhagsáætlun. Inn í þeirri fjárhagsáætlun er liður sem heitir gjaldskrár fyrir 2026. Inn í gjaldskrár undir íþróttamannvirki eru komnir nokkrir nýir liðir sem hafa ekki verið áður og þar er sem sagt útlega á íþróttasal Vesturgötu vegna mannfagnaðar. Það er komið inn sólarhringsgjald, útlega á íþróttasal í Aðalsbakka vegna mannfagnaðar, sama líka, sólarhrings. Þarna erum við að gefa íþróttamannvirkjunum tækifæri til að afla sér nýra tekna og það er nákvæmlega það sem við erum að gera. Við erum ekki að leigja þessum aðila húsnæðið, við erum ekki að lána það, við erum að leigja það gegn peningum sem okkur vantar inn í reksturinn. Og þetta er bara, þessi liður sem er hérna inn í gjaldskránni var einmitt hugsaður út í þetta. Út af því að forstöðumaður íþróttamannvirkja hefur nú þegar fengið margar fyrirspurnir úr Reykjavík það að fá að til dæmis fyrirtæki að halda hér árshátíðir, stórar árshátíðir. Ef við þá banna það líka. Mér finnst þetta bara, já, með fullri virðingu þá er ég ekki alveg, ég skil vel tilganginn með því sem bæjarfulltrúi Einar Brandsson kemur hér inn á að auðvitað þurfa reglur og samþykktir að gilda, að sjálfsögðu. En höfum það í huga að síðan að þessi samþykkt tók gildi þá hafa verið haldið hér mjög margir mannfagnaðir og viðburðir í okkar íþróttamannvirkjum og þar sem við höfum þverbrotið þessar reglur sem er vísað hér til. Þannig að, já, ég ætla svo sem ekki að hafa fleiri orð þetta, en ég ætla að ræða miklu fleiri liði en ég bara verða aðeins að jafna mig eftir þetta og setjast niður. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Lífans og Sjálfstæðar, bæjarfulltrúi Kristján Finnsson, það var við vel.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur hlýða. Ég kem upp bæjarfulltrúa Einar Brandtssyni til stuðnings. Ég held að það sé laukrétt hjá honum að þetta kallar á umræðu og ákvörðun hjá bæjarstjórn hvað við viljum. Við erum með samþykkt sem er samþykkt af bæjarstjórn. Þó þessi langt síðan, þá er hún enn í gildi. Hún á að hafa áhrif á okkur hvað við leyfum og hvað við gerum. Við höfum vissulega hafa verið veitt leyfi fyrir mannfagnaði í báðum íþróttahúsum sem hafa verið fjáraflanir fyrir íþróttafélögin. Ég held að Þorrablótið hafi ekki einungis stutt knattspyrnufélagið, held ég að hafi gengið þar fjármunir til annarra íþróttafélaga og íþróttastarfs í bæjarfélögunum. Við getum haft alls konar skoðanir á því hvort að það er rétt að íþróttafélögin sé að sækja sér peninga með því að selja áfengi á mannfagnaði, en það eru þeir mannfagnaði sem ég man eftir að hafa verið leyfðir. Það hafa verið sem sagt Þorrablótin og síðan herra og konukvöld knattspyrnufélaganna og árgangsmótin sem að ég held að herrakvöldið og konukvöldið hafi svona sameinast í því á seinni árum að þegar árgangamótið skemmtun eftir það tekur við. Þannig en við þurfum samt að taka það upp ákvörðun bæjarstjórnar frá 2007 og ræða málið. Þannig að ég held að hvað svo sem við gerum við þessa afgreiðslu þá núna þá er það mér finnst vera svona munur á því hvort við erum að leigja húsnæðið okkar út til félagasamtaka sem eru að halda viðburði til styrktar starfsemi íþróttastarfsemi á Akranesi, eða hvort við erum að halda bara eins og bæjarfulltrúi Einar Brandsson sagði svo glettilega rekstraraðilar sem er að selja fleiri miða og meira brennivín. Ég aðeins stílfæri. Þannig að ég held að við þurfum að ræða þessi mál og ég bara þakka Einar Brandssyni fyrir að bæjarfulltrúa að hafa hafið þessi umræðu og við væntanlega tökum hana áfram inn í framtíðina með hvernig við viljum hafa hlutina í okkar mannvirkjum. Takk fyrir. Fyrir Bæjarfulltrúi Sveinsson og næsta mannfagnaði er bæjarfulltrúi Jónína Margrét Sigurðardóttir. Ég svo er. Forseti, bæjarfulltrúar og aðra sem sitja hér, starfsmenn, bæjarstjóri og ritari og þeir sem eru heima að hlusta. Ég kem hér upp undir þessu sama máli og aðri bæjarfulltrúar hafa komið hér upp undir. Bara þakka Einari Brandssyni fyrir að rifja upp og draga upp þessa bæjarmálasamþykkt sem er góð og gild, en við höfum vissulega verið bara að fara gegn þessari samþykkt. Ég er alveg sammála bæjarfulltrúa Kristni Halli að það að hér þurfið bara að eiga sér samtal næstu skref hvað þetta varðar. En bæjarfulltrúi Líf Ása Skarstad hefur bara lýst minni skoðun á þessu máli. Ég er hjartanlega sammála henni. Við höfum bara alls ekki verið að fara eftir þessar samþykkt og
bara skólahúsnæði alveg jafn mikið skólahúsnæði hvort sem að fólk að kaupa og drekka áfengi undir formerkjum sko íþróttafélaga eða samtaka á borð við 79 árganginn sem að hefur haldið þorrablótin síðastliðin ár. Þannig að þetta svona togstreitumál fyrir bara okkur held ég öll. Þetta ekkert þetta já, þetta svona togast á í manni, plúsar og mínusar í þessu. En já, ég bara já, ég veit svo sem ekkert hvað mig langar að segja meira þetta mál en skólahúsnæði þetta, alveg sama undir hvaða formerkjum fólk að drekka áfengi þarna. En já, takk fyrir. Takk fyrir. Þetta Jóhanna Margrét Sigurðsdóttir. Það fyrir Sædís Alexía Sigurðsdóttir. Forseti bæjarfulltrúar Aðrir sem okkur hlýða. Ég kem upp undir fundargerðum Bæjarráðs. Ég hefði samt haldið að það hefði verið mál nú ég alveg hvar, frá 4. desember, mál númer, finn ég þetta ekki? Fyrirgefðu, fyrri fundargerðin, síðasta máli, númer 15, samstarf sveitarfélag, kostur og galla. Ég held að það hefði verið svona aðalumræðefni okkar hér undir þessu fundargerðin, ekki þetta mál sem núna á. Að ég einhvern veginn í mínu litla heimi, þá var ég svo ánægð þegar ég sá þessa bókun og ég sagði, yes, það verður ball á Akranesi á nýársnótt. Af því að við nú ekki að segja að við séum að vinna því að stuðla að áfengisdrykkju fólks, en við vitum alveg hvernig áramótin eru og vitum alveg hvernig margir hverjir eru. Og ég sá fyrir mig þarna bara frábært tækifæri fyrir þennan ákveðna markhóp sem að hefur ekki mikið að sækja á Akranesi. Að þarna væri komin einhver vettvangur fyrir þau að hittast á aðfara nótt 9 ári og fagna. Og gott vekki að foreldrarnir stöppu með. Ég sá einhvern veginn ekkert slæmt við þetta og fannst þetta bara ákveðnu leyti bara frábært frumkvæði frá þessum rekstraraðilum sem að koma þarna að þessu máli. Maður búin að hlusta núna á þessar framsögur sem hafa komið og ég, líkt og bæjarfulltrúi Jóhanna Margrét og tek undir með henni, ég hjartanlega sammála bæjarfulltrúa Lífásu sem að fór vel yfir ýmis fordæmi sem liggja nú þegar fyrir. Og manni finnst svolítið svona fjarstæðukennt að við séum allt í einu núna að fara að segja nei, stopp, við ætlum ekki að leigja okkar mannvirki, hvort sem íþróttahús, skólahús eða hvað annað undir eitthvað svona fögnuð af því áfengi við sögu. Við erum nú þegar að því. Og þannig að það væri svona mjög svona fjarstæðukennt fyrir okkur að fara að taka allt inn í snúning á því núna og fara eitthvað svona manngreiningar álit út frá hvaða hópur að sækja þetta og svo framvegis. Þannig ég allavega þeirra skoðunar að við sem hér bara búin að taka ákvörðun að Bæjarráð út frá þeirra umboð tækifærisleyfin að þau séu búin að afgreiða þetta mál. En mér ekkert rosa heitt í hamsi, þannig ég ætla nú að fara yfir önnur mál Ég ætla nú að byrja á fyrri fundargerð Bæjarráðs frá 27. nóvember og mig langar að hrósa. Það má alltaf við það ekki. Dagskrárlið 4. Dagforeldrastofn og aðstöðustyrkur. Þarna tillaga frá skóla- og frístundaráði og hún leggur til Bæjarráð að veitt verði stofn eða aðstöðustyrki til dagforeldra. Mér finnst þetta frábært mál og bara mjög glöð að sjá þessa samþykkt til þess að stuðla við það mögulega grípi kannski fá fleiri dagforeldra en að þetta komi svona til svona smá styrkur af því það er margt sem að þarf að huga að í þessu. Og mér finnst þetta frábært. Síðan vildi ég nú ávarpa síðasta máli á þessari fundargerð einnig. Það mál númer 15 samstarf sveitarfélaga, kostir og gallar. Og ég ætla bara að vera að segja þetta uppátt. Ég var fyrir miklum vonbrigðum. Það bara þannig.
Ég hafði trú á því að það væri smá kjark og þor hjá kollegum okkur í Hvalfjarðarsveit að stíga þessa vegferð með okkur. Það sem við myndum fara svolítið málefnalega að þessu verkefni, fá óháða aðila til þess að greina þetta þannig að við hefðum eitthvað í höndunum. Það var eiginlega eina sem við erum að biðja um. Við höfum eitthvað í höndunum sem að íbúar hvoru tveggja sveitarfélaga geta kynnt sér og pólitískir fulltrúar og svo framvegis og við gætum aðeins bara rætt svolítið málið á málefnalegum grunni. Þannig ég var bara mjög vonsvikin þegar þetta er síðan niðurstaða sveitarstjórnar Hvalfjarðarsveitar að hafna þessu erindi frá okkur og vísa þessu hreinlega bara á næsta kjörtímabil. Þannig ég veit ekki hvað að segja meira þetta, annað en vonbrigði, ég er búin að segja þetta núna 3 svar hér, þannig að ég þetta kannski bara, og ég er mjög ánægð með bókun Bæjarráðs í þessu máli og vona að þessi vinna gangi vel, allt það sem búið bókum þetta og kannski ítreka það að við ættum eiga kannski gott samráð þegar þessi gögn koma, þar hér í bæjarstjórn, að við séum dreina borði í þá umræðu. En að öðru leyti held ég hafi nú ekki verið neitt annað sem ég ætla að koma inn á. Takk fyrir. Takk fyrir. Þetta fljóðsættir Alexía Sigmundsdóttir og við lausn fyrir Bæjarráðs. Það fyrir Ragnar G. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar bæjarstjóra og aðrir sem á Hlíða. Mér langar að koma fyrst aðeins inn á stóra Vesturgötumálið og bara taka undir orð forseta bæjarfulltrúa Valgarðs Lyngdals Jónssonar þegar hann fór hérna yfir áðan svolítið aðdragandann að beiðninni og afgreiðslan. Það kemur beiðni til forstöðumanns íþróttamannvirkja sem afgreiðan í raun og veru þannig að hann vísar henni beint inn í bæjarráð. Og líkt og bæjarfulltrúinn fór hér yfir áðan, þá satt forstöðumaður ásamt þeim sem sóttu og slökkviliðsstjóra fundinn, en það er bæjarráð sem afgreiðir beiðnina, en ekki forstöðumaður. Það er svo mikið að hafa fleiri orð um það. Langar svona aðeins að kannski velta upp þessari pælingum í íþrótta og skólamannvirki. Ég held nefnilega þetta er svo miklu stærra. ISÍ hefur til dæmis verið núna í allavega ár að skoða þessa hluti og eftir því sem mér skilst að þá er töluvert í að þeir ljúki þeirri vinnu. Og ef við skoðum bara til dæmis okkar mannvirki, ef við veltum fyrir okkur til dæmis bara keilusalinn, gólfskálinn, gólfvöllurinn og félagsaðstæðan í Jaðarsbökkum. Þetta er allt íþróttamannvirki. Þannig að ég segi þetta sem ég kannski reyna að segja að þetta er miklu stærri vinna og ef við ætlum að fara svolítið í þessa vinnu þá þurfum við að vanda okkur. Því þetta er stórt og mikið. Eins og við nefnum bara gólfskálinn. Það er bara hefð í gólfíþróttinni að menn spila sínar hólur og fara svo jafnvel að fá sér eitt kaldan og borða á eitthvað. En þetta er sannarlega íþróttamannvirki og þá alveg eins við gólfvöllinn, það er íþróttamannvirki. Eða félagsaðstæðan á Jaðarsbökkum. Þannig að við þurfum þá að nálgast þetta af einhverju skynsemi og taka utan raun og veru alla þættina og velta þeim upp. Ég held að það sé skynsamlegt hjá okkur að bíða svolítið eftir niðurstöðu ISÍ, hvaða línu þau draga, en ég held að það svolítið kristalli það sem ég er að segja raun og veru vandamálið við verkefnið. Þetta er svo stórt og mikið og snertir á svo mörgum fletum. Ég held að það svolítið kristallist í þessum tíma sem verkefnið er búið að taka innan ISÍ. Ekki fleiri orð um það. Mér langaði líka aðeins að fara inn í gleymdi ætla að finna þetta Þetta er
Í fundargerð 36/12, 4. desember, þá hérna mál númer 11, heilsuefling eldra fólks. Man kann bara svolítið að gera grein fyrir atkvæði mínu þar. Þar kaus ég að sitja hjá og ekki vegna þess að verkefni ekki frábært, heldur kannski fyrst og fremst finnst mér bara nálgunin ekki rétt. Þegar við fórum á stað, þá var það tilraunaverkefni og við erum að reyna að ná utanum ákveðinn hóp. Verkefnið bara hefur sprungið út, gríðarleg aðsókn og ég held að það fjölgi bara fjölgi, en á sama tíma þá erum við með til dæmis world-class, við erum með hreyfistjórn, við erum með 300 þjálfun, við erum með Ægisbraut hvað heitir hann aftur? Ultraform og svo var opnað ný sjúkraþjálfar á Garðabraut 2. Ég bara veit ekki hvort þeir séu með eitthvað aðstöðu hvað, en allavega erum við með 4 öfluga aðila sem eru að bjóða upp á alls konar möguleika, bæði tíma og annað. Og mér finnst bara svolítið skakt að bærinn sé í raun og veru í samkeppni eða þá í gegnum í samkeppni þessa aðila. Mér þætti bara miklu eðlilegra að bærinn kannski settist niður með þessum aðilum og tæki kannski samtalið um hvað í boði og náum við utanum þessa hópa í því starfi sem þessi fyrirtæki eru að bjóða upp á. Eða sjá þeir kannski möguleika á því að vera með tíma sem eru sérstaklega sniðnir að þessum hóp. Ég myndi allavega vilja nálgast þetta verkefni svolítið svoleiðis. Við erum algjörlega búin að sýna fram á þörfina og ég segi, þetta samstarf í að gengi mjög vel, þau staðið sig mjög vel, en ég held að svona verkefni mega ekki verða bara einhvern veginn fasti í rekstri bæjarins. Heldur eigum við þá bara hvernig getum við tekið það áfram og það held ég að sé í gegnum þessa aðila. Og þá erum við líka bara að skjóta styrkari stoðum undir þeirra rekstur. Í mál númer 12, sem heilsuefling fatlaðs fólks, þar finnst mér kannski horfa aðeins öðruvísi við, vegna þess að það held ég, töluvert ólíkur hópur, þeir eru ólíkir þessi 2 hópar, heilsuefling fatlaðs fólks og svo heilsuefling aldraðs fólks. Ég held að allavega væri gott að fá aðeins reynslu þar, reynslu eins og við erum búin að fá núna úr hinu verkefninu og svolítið sjá hvaða hópur að sækja þetta, því þessi hópur gríðarlega, þarfirnar eru gríðarlega misjafnar. Og þarna gæti jafnvel verið bara þannig að við þurfum að halda þessu í okkur vegna þess að bara þarfirnar eru það misjafnar að það erfitt að mæta þeim út á svona þessum frjálsa markaði, ég segi svo, í tímum sem eru kannski skipular og við þurfum að hafa meira kannski einstaklingsmiða þarna. Þannig að ég er bara hrifinn af þessari nálgun og bara styð það heilshugar að við séum að fara inn í þetta verkefni, en eins og ég segi, í máli númer 11, heilsuefling eldra fólks, þá langar mig, hefði ég vilja sjá og legg það svolítið til að við skoðum svolítið bara hvað getur markaðurinn gert og getur markaðurinn mætt þessum hóp. Svo var það í fundargerð 36/11. Samstarf sveitarfélaga, kostur og gallar, mál númer 15. Ég tek undir bara með bæjarfulltrúanum Sædísi Alexíu Sigmundsdóttir að þetta náttúrulega voru mikil vonbrigði. Ég hafði væntingar til þess að menn sæju kosti þess að við færum í svona þessa skoðun. Það virðist sem svo að það sé ákveðin misskilningur, allavega svona í almennri umræðu að með því að fara í þetta ferli, þá sé svona eiginlega alltaf í búið að samþykkja að það sé bara að við séum farin í sameiningarviðræður. Misskilningunum virðist einhvern veginn þannig að þegar við erum búin að segja já, við viljum skoða kosti og galla, að þá erum við á sama tíma að segja já, herðu, við viljum skoða sameiningu. En beiðnin okkar var ekki þannig. Beiðnin okkar var þannig að við færum í þessa athugun
myndum ljúka henni á þessu kjörtímabili og þá lægju fyrir kostir og gallar, teknir út á óháðum aðila og það yrði svo verkefni næstu sveitarstjórnar í Hvalfjarðarsveit og bæjarstjórnar Akranesi að taka ákvörðun það hvort að við ættum að leggja það fyrir íbúa að fara í sameiningarviðræður og það yrði alltaf kosið. Þannig að það svona margt í þessu, finnst mér sem bara, mér finnst skrítið. Mér finnst skrítið að í raun og veru það sé liðið það langt á kjörtímabili að það sé ekki að menn hafi einhvern veginn virðist vera allavega í umræðinni, umboð til þess að taka svona ákvörðun. Ég velti þá fyrir mér hvenær lýkur okkar umboð í skipulagsmálum. Er það eftir fyrstu 6 mánuðin í bæjarstjórn eða 12 eða 24? Því margar ákvarðanir sem við erum að taka þar eru mun stærri en þar hvort við eigum að skoða kosti og galla sameiningar. Ákvörðin svo það hvort við ætlum að fara í kosningu sameiningu er miklu stærri. Þarna erum við bara að draga saman kosti og galla. Sem ég held að hefði líka skipt bara gríðarlega miklu máli vegna þess að það kemur fram í bókun sveitarstjórnar Hvalfjarðarsveitar að það er lagt til að samhliða næstu sveitarstjórnarkosningum að þá verði farið í könnun á vilja íbúa til sameiningar. Og þá finnst mér svona svolítið skjóta skökku við að menn í raun og veru viti ekki hvað erum við að kjósa heldur erum við bara svolítið að segja kjósa út frá tilfinningunni. Vill ég sameinast öðru sveitarfélagi eða ekki, en ég hef ekkert á borðinu, hvað þýðir það fyrir mig? Og ég held nefnilega því miður, og þetta er ekki bara við þetta samtal sem við höfum verið átt við Hvalfjarðarsveit og samtali sem núna eða umræður á samfélagsmiðlum og annað bæði hjá íbúum á Akranesi og eins upp í Hvalfjarðarsveit, að þá verður þetta oft gríðarlegt tilfinningamál. Að það er einhvern veginn svolítið svona eins og við séum átt að segja bara, já, ég vil leggja niður sveitarfélagið mitt. Það stundum fær maður á tilfinningunum. Ég veit til dæmis ekki nokkurn mann ef við spyrjum einhvern í Reykjanesbæ. Það enginn sem segist búa í Reykjanesbæ. Það búa allir í Keflavík eða Njarðvík. Og meira að segja eru menn mjög fastir á því bara annaðhvort búi í innri Njarðvík eða ytri Njarðvík. Sko. Og það er alveg skýr lína þar á milli. Og ég er alveg sannfærður það að kæmi til sameiningar hérna að þá byggjum menn ennþá upp í Melasveit eða Leirasveit eða inn á Strönd eða veru innesingar eða annað. Ég það áfram Skagamaður. Þannig að þetta svolítið svona, hefur átt vand með farið þessi umræða og eins líka kannski kom mér aðeins og óvart svona viðbröðin hjá mörgum íbúum við svo aftur bókun okkar í bæjarráði. Þar sem við felum sviðstjórum að veru safna saman þeim samningum sem eru í gildi og hafa verið í gildi. Því staðreyndin svo að við erum með samning slökkvilið, samning sem var gerður á síðasta kjörtímabili og held ég bara báðum sveitarfélögum mjög hagsæll. Þar greiðum við út frá brunabótamati og Hvalfjarðarsveit þá að greiða í kringum 32% í rekstri slökkviliðsins og þar náttúrulega kemur mikið til út á stóriðinni en kannski að upplýsa líka í þeirri vinnu þegar við vorum í viðræðum við Hvalfjarðarsveit að þá náttúrulega skoðuðum við líka möguleika þess að við ættum að byggja kostnaðarskiptinguna á áhættumati og það var mjög svipað því þar erum við að taka inn í stóra áhættuþætti eins og stóriðan, olíubirgðastöð, gríðarlegt magn af sumarhúsum og gróðureldar. Meðan við erum hérna okkar örfáu ferkílómetrum og þar var stærsti áhættuþátturinn þegar við vorum fyrir utan dvalarheimili og sjúkrahús, það var Skaginn, sem núna hefur dregist töluvert saman. Þannig að ég held að þetta sé samningu sem er báðum sveitarfélögum mjög góður. Við erum með samningu tónlistarskólann, sem ég held að hafi bara gengið nokkuð vel. Það til samningur líka Fjölliðina, en hann runnin út. Samningur bókasafn var til dæmis sagt upp hérna 2007 og við höfum áður komið inn á það í bókun í bæjarráði og það hefur verið þá í framhaldi var kallað eftir
hófust samtal á milli Hvalfjarðarsveitar og hérna embættismanna hjá okkur og þeir hafa kallað eftir raun og veru hver kostnaðurinn því þar til dæmis það þannig að þarna ég veit ekki hvernig staðan í ár en á síðasta ári til dæmis þá voru fleiri virkir korthafar í Hvalfjarðarsveit en Akranesi með Höfðatöku. Það voru raun og veru fleiri árskort gefin út á íbúi í Hvalfjarðarsveit en Akranesi. Og ég umræðan hefur svolítið verið þannig að þarna Hvalfjarðarsveit sé að greiða hérna niðurdir nóg og bara hellinga peningum og það alveg rétt. Hvalfjarðarsveit að greiða bara heldur sanngjarnt með þá samningar sem eru í gildi en svo eru aðrir samningar eins og til dæmis bókasafni og ég ekkert viss það að hinn almenni íbúi í Hvalfjarðarsveit gerir sér í raun og veru alveg grein fyrir því að það ekki virkur samningur bókasafni. Og hérna, ég held að mörgum þætti ekkert kannski gott að vita það sem hafa verið þarna sótt okkar frábæra bókasafn í mörg ár að sveitarfélag hefur raun og veru ekkert verið að greiða taka þátt í því að þeir sögðu samningnum 2007. Og ég kvíði því ekkert að fara í þetta samtal við sveitarfélagið því að ég held að hljóti allir að vera sammála það, sama hvort þessi íbúar á Akranesi, íbúar í Hvalfjarðarsveit eða bæjarfulltrúar hér eða sveitarstjórnarfulltrúar upp frá að þarna bara sanngjörn endurgreiðsla fyrir þjónustu hlýtur að vera bara eðlilegt mál og sanngirnismál. Og ég held að þarna ég allavega á þeim staddur þar að ég hef ekkert umboð til þess að raun og veru líta framhjá því að við erum að veita alls konar þjónustu en fáum ekki greitt fyrir hana. Og ég held að þarna vænti þess að þetta samtal verði bara gott og skili árangri fyrir bæði sveitarfélögin því að þegar á botninum kvöld þá stóra verkefnið okkar, bæjarfulltrúa og sveitarstjórnarfulltrúa frá, það bara að gæta að sínum samfélögum. Og ég held svona stóra sameiginlega verkefnið okkar í raun og veru að íbúar í þessum tveimur samfélögum upplifi enga línu, upplifir raun og veru bara eitt samfélag, þó þetta séu tvær rekstrareiningar, en við erum bara, þessi samfélag tvö eru gríðarlega samofin. Íbúar eru frá að sækja mikla þjónustu hér niður, við sækjum, stór hluti íbúa Akranesi sækir atvinnun og Grundartanga og það eru bara gríðarlegir hagsmunir fyrir bæði sveitarfélögin að hér verði gott samstarf áfram. Og þess að kvíði ég ekkert og það felst engin hótun eins og maður séð svolítið samfélagsmiðlum í aðgerðum bæjarins. Raun og veru það eina sem bæjarráð að gera, það bara að draga upp á borðið stöðuna og hefja svo samtalið. Þetta þjónustan sem í boði, þetta þjónustan sem þið eruð að nýta. Hyggist þið nýta hann áfram eða ætlið þið að þjónusta ykkar íbúa sjálf eða leita annað? Bókasafn til dæmis bara lögbundin þjónustu. Og mér finnst í raun og veru líka, ég svolítið furða mig á því, að þarna, hvar til dæmis bara ráðuneytin stödd í svona mál? Hvernig geta sveitarfélög verið án samnings svona þjónustu í ár og áratugi, en samt sem áður eru að tala lögbundna þjónustu? Það mjög furðulegt. Þannig að ég hef bara fulla trú á því að þetta samtal verði gott. Ég hef ekki skynjað annað í þeim samtölum sem við höfum átt við sveitarstjórnarfulltrúarnir frá. Og þess vegna bara verður held ég gott fyrir alla þegar verður búið að draga bara upp þennan kostnað, bæði þá fastan kostnað og það kannski að upplýsa það eins og inn í samningnum slökkvilið að þá fastu kostnaður, það eru laun og rekstur og annað, en svo greiðir slökkviliðið líka ákveðin stjórnsýslukostnað. Kostnað sem felst bara í til dæmis vinnu launafulltrúa, sviðsstjóra og annað. Það verið að vinna töluverða vinnu fyrir slökkviliðið, fyrir utan slökkviliðið. Og eðlilegt náttúrulega í svona verkefni sem við erum að reka með öðru sveitarfélagi að slökkviliðið greiðir fyrir þá vinnu. Og mér finnst eðlilegt að þegar við erum að draga upp samninga, erum að taka upp samninga
til dæmis bókasafn, fjölliðan og annað, þá séum við að draga upp líka svona þennan kostnað sem verður til hérna í stjórnsýslunni, sem ekki bókfærður á þessar stofnanir, á þessar lykla heldur er svolítið bara hér á skrifstofu bæjarins. En það er ekki meira frá mér. Takk fyrir. Takk fyrir, Ragnar P. Sæmundsson. Ég verð að fá að koma hér á framfæri í ljósi umræðum fyrsta lið á fundargerðarna frá 4. desember. Tækifærismeiri í Ingólfsson á Vesturgötu að forseta svolítið vandi á höndum. Eins og fram hefur komið að þá snýst þetta ekki að það þurfi að snúa ákvörðun embættismanns, heldur þetta snýst ákvörðun bæjarráðs sem þarna tekin. Og það kom hér ákall frá bæjarfulltrúa Einari Brandtssyni að forseti beitti sig í því með stuðningi bæjarstjórnar að fara að snúa við þessari ákvörðun. Í fyrsta lagi þá finnst mér ljóst af umræðinni að það sé ekki almennur stuðningur í bæjarstjórn við það. Sú vegferð verði farin og í öðru lagi að þá sit ég við borðið í bæjarráði og greiði málinu atkvæði þegar ákvörðunin tekin þar. Og ég get alveg fullvissa bæjarfulltrúa það. Ég búinn að eiga mörg samtöl við sjálfan mig málið og átti þau í aðdraganda þessar ákvörðunar og endaði með því að ég studdi þessa ákvörðun bæjarráðs. Þannig að ég verð að bara segja það að ég sé mér ekki fært að verða við ákalli bæjarfulltrúa Einars Brandssonar í ljósi þessara kringumstæðna. En það hvort hægt sé að taka málið síðan upp áfram í bæjarstjórn og ræða það áfram og þá út frá í fyrsta lagi ákvörðun bæjarstjórnar frá 2007 sem hefur verið minnt á og síðan í öðru lagi eins og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson kom inn á bara í miklu víðara samhengi varðar notkun íþróttamannvirkja í hinum fjölbreyttasta tilgang og þar til dæmis bara bendi á að nú þegar farið að auglýsa þorrablót skaman í febrúar næstkomandi og að það verði haldið í íþróttahúsinu á Vesturgötu. Þær auglýsingar eru komnar út á samfélagsmiðlum. Ég svona hallast að því að vera sammála bæjarfulltrúa Ragnar B. Sæmundssyni með það að við þurfum að víkka samtalið aðeins út og horfa á þetta í miklu stærra samhengi heldur en því að það snúist einhver einn viðburð. En leið fellst ég alveg á það að fyrir samþykkt bæjarstjórnar þó hún sé að verða 20 ára gömul, henni ber að sýna virðingu og við þurfum við þurfum einhvern veginn að finna út úr ákveða hvernig við ætlum að hefða okkur gagnvart henni. Ég ekki með lausnirnar, ég eiginlega með fleiri spurningar þetta eru lausnir eins og staðan við í dag. En orðið laust að nýju og bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson. Forseti,
ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur liða. Ég ætla nú bara að koma hérna upp og eiginlega taka bara heilshugar undir ræðu bæjarfulltrúar Ragnars B. Sæmundssonar varðandi þessi sem sagt bókun bæjarráðs í máli 15 samstarfssveitarfélaga. Það er bara mjög fín yfirferð og niðurstöðurnar sem að hann dregur á málinu og svona þær sem sagt svona athugasemdir, ég bara tek undir hver einustu. Þetta er mjög skrítið finnst mér að sveitarstjórn Hvalfjarðarsveitar einmitt hafni því að láta óháða aðila skoða þetta mál en ætli síðan að fara í einhvers konar kosningu eða skoðanakönnun vilja íbúa til sameiningar. Án þess að hafa nokkrar upplýsingar um kosti eða galla. Það verður þá bara einhver kosning út frá tilfinningu hvers og eins en ekki út frá einhverjum gögnum sem liggja til stuðnings þeim skoðunum sem þú hefur varðandi málið. Ég velti fyrir mér hvort að við eigum að gera skoðanakönnun hjá okkur í næstu sveitarstjórnarkosningu, hvort að það er almennur vilji Skagamanna að horfa til sameiningar og önnur sveitarfélög. Við höfum sem aldrei spurt að því og það er hugmynd að testa það líka, fá einhverja mælingu af því. Og svo er bara svona einmitt umræðan á samfélagsmiðlum og bara út í samfélaginu einhvern veginn gildishlaðin og skrítin. Tala yfirtöku að Akranes stefna á yfirtöku á Hvalfjarðarsveit eins og þetta sé ekki tveir lögaðilar sem eru myndu tala saman og ná einhverju niðurstöðu sem væri bara hefði kosti fyrir alla íbúana. Það er það sem við erum að sækjast eftir. Að ná einhverju niðurstöðu sem er góð fyrir svæðið í heild sinni. Vegna þess að eins og staðan er núna, þegar við erum að reka 2 sveitarfélög á þessu svæði, þá fara hagsmunir okkar ekkert endilega alltaf saman. Við erum kannski ekki að skipuleggja á réttu svæðunum á Akranesi þar sem væri hugsanlega betur skipulagt í Hvalfjarðarsveit og öfugt. Svona heildarniðurstaðan er vond fyrir báða aðila. Þannig að þetta er hlutirnir sem við höfum kannski fengið upp á yfirborðið með einhverju úttekt, óhæður úttekt á kostum og göllum. Er að þegar þú ert með 2 aðila þá taka þær ákvarðanir sem eru kannski til gegn hagsmunum beggja eða væru ein heild. Þannig að ég vona bara að við náum einhverju svona skynsamlegum samvinnugrundvelli og samræð þessi mál. Ekki með upprópunum og svona heift, eins og mér finnst svolítið snúa á okkur niður á Akranesi núna. Varðandi liði í fundargerð fyrir maður sjá býtu 3612 liði 11 og 12 heilsuefling eldra fólks. Þá er náttúrulega, við erum búin að keyra þetta verkefni núna í 1 ár og það komið alveg ágætis reynsla á það. Það hefði verið skrítið finnst mér að
að slaufa því eftir svona stuttan tíma, en vissulega við byrjuðum að keyra þetta sem svona tilraun og fólk mjög ánægt með þetta. Það mikil aðsókn og þess vegna hefur komið í að til okkar með tillögur að því hvernig við getum stækkað það. Og það alveg rétt að hugsanlega er þetta einhvers konar samkeppni við einkaaðila og annað slíkt. En það náttúrulega líka bara allt öðruvísi utanumhald hópinn hjá IA heldur en á öðrum stað. Þetta er svona meiri hópatilfinning og svona samfélag sem komið þarna. Auðvitað stefnan held ég hjá öllum að verkefni verið sjálfbært án þannig sé aðkoma bæjarins, og það var spurningin hvernig aðkoma bæjarins við heilsueflingu aldraðra ætti að vera. Ætti hún að vera í formi styrkja, þannig að fólk geti þá bara eins og frístundastyrkur hjá börnum, unglingum. Þetta hluti sem við þurfum að ræða, en það var kannski skynsamlegt að halda þessu verkefni áfram. Bærinn að leggja minni peninga í verkefni núna heldur en að gera á síðasta ári. Þannig að upphæðin brúið með auknum gjöldum til þeirra sem eru að stunda þetta. Þannig að bilið milli þeirra sem eru að bjóða á frjálsum markaði og þessa ætti að minnka. En við vorum bara að skoða þetta síðan bara í framhaldinu, hvernig það tiltekst á næsta ári. Heilsuefling fatlaðs fólks náttúrulega mjög spennandi verkefni og náttúrulega nýra svona jöfnu til heilsu og við erum heilsueflandi samfélag og auðvitað eigum við þá að bjóða upp á svona hluti. Þetta náttúrulega við veitum ekki alveg hversu mikið þátttaka verður, en þetta miðað við 8-10 manns sem að þeir geta tekið fyrir þetta, og það spurning hvernig aðsókn að þessu verður í verkefnið og þrátt fyrir þessum bæta þessu við, þá erum við ekki að leggja út meiri peninga í þessi mál heldur við gerðum bara við það sem var áætlað inn í heilsueflingu aldraðra á þessu ári. Þannig að þetta bæði spennandi verkefni finnst mér og bara frábært að við getum keyrt það áfram. Takk fyrir. Kristján Sveinsson. Orðið laust til fundinum við Bæjarás. Þannig að þetta eina brandar. Forseti ágætu bæjarfulltrúa, ég ætla að byrja á því að hrósa bæjarfulltrúum Ragnar B. Sæmundsssyni og kannski má hrósa öðrum bæjarfulltrúum sem hafa farið yfir sameiningamálið mikla. Ég get ekki séð annað en að Ragnar B. Sæmundsson sé nánast sjálfskipaður í sameiningarnefnd þegar að því kemur með þessa snillda ræðu sem hann hélt fyrir okkur. Þannig að það allavega komin einn kandidat í það. En að alvarlegri málum, ég sagði þetta er ekkert gaman og kannski maður gamall og svona bara að fá einkenni sem er ekki vinsæl, en ég hefði viljað sjá betur skilgreint ef að það tilfelli að bæjarráð hafi samþykkt
leigun á húsnæðinu, það kemur bara hvergi fram. Þá hefði ég kannski ekki talað kannski pínu öðruvísi en það til afgreiðslu hjá bæjarráði, kemur inn frá sýsla, ég skil það rétt, beiðni umsögn við tækifærisleyfi. Ég sé hvergi í gögnum bæjarráðs umsókn leigu á húsnæðinu. Og með hvernig bókað bæjarráði, þá ekki hægt að skilja annað en að viðburðarhaldari og forstöðumaður íþróttamála og íþróttamannvirkja Akraneskaupstaðar hafi samið ákveðinn hlut sem bæjarráð gerir ekki athugasemdir við. Og bæjarráð gerir svo ekki heldur athugasemdir við sjálft leyfið en setur ákveðna forsendur tímasetningar og annað á hvað það eigi að vera í tíma og rúmi, hversu lengi það eigi að vera og annað. En við verðum enn og aftur að vanda okkur í þessu. Það hvergi umsókn leigu á húsnæðinu hjá neinu ráði eftir því sem ég hef séð eða veit. Umsóknin kemur til ákveðins aðila sem starfsmaður okkar og virðist vera unnin þaðan. En ef að það hefði verið sem sagt bæjarráðsins að veita leyfi til leigunar, þá hefði það átt að koma skýrt fram sem þá svar við umsækjanda leiguna. Ég svona velti því fyrir mér, kannski hef ég sjokkara liðið svona mikið, en mér finnst eins og vinkona mín Líf Ása Skarstad hafi ekki hlustað á það sem ég sagði í sögunni sem ég sagði hér áðan. Bæjarstjórn samþykkti 2007 ákveðin atriði, bæjarstjórn 2010 fékk umsókn og ég endurtek aftur, það var bæjarstjórn sem tók þá ákvörðun á þeim tíma að í rauninni án þess að það yrði fært til bókanins þar að veita undanþágu frá því banni sem hafði verið gert til að halda þorrablót. Og það var alveg klárt. Þegar það var, þá var ég bara á móti þeirri afgreiðslu. En það var bara gjörningur sem var gerður og eftir það hefur þorrablóti verið, sem kannski ekki óeðlilegt að þó að formsins vegna hefur alveg mátt sækja eins og fleiri sem að fá aðgang. Hér voru nefndir Ískidagar og aðili þar. Ég man ekki eftir öðru en hann hafi sótt alltaf á sín tíma, en svo einhvern veginn förum við að líta á hlutin sem eitthvað sjálfsagðan. Það kannski allt í lagi eins og langt og það nær, en þegar við tökum og á að taka stórar ákvarðanir sem ég vil meina að sé verið að taka núna, þá þurfum við náttúrulega að ræða það frá grunni í rauninni. Það getur vel verið að sé áhugi fyrir því að leigja húsnæði bæjarins til einkaaðila út í bæ og þeir geti haldið þá stærri viðburði og kannski sem sagt ef að það ákveðið hér að gera það að þá það bara ákvörðun sem tekin. En við sem stjórnvald getum ekki tekið ákvörðun að útdeila ákveðnum gæðum á þess að bjóða öðrum upp á
það sama. Það hefur alltaf verið venjan hérna hjá okkur. Við bjóðum það þá út á samkvæmt ákveðnum reglum sem við höfum sett okkur og þeir sem að hafa áhuga á þeim gæðum, þeir bjóða þá í þau á þeim forsendum. Og ef við erum ekki með neinar reglur, og nú ætlum við að leyfa einkaaðila að vera með dansleik í íþróttahúsinu á áramótum og annan í jólum. Hvað gerum við þegar írskir dagar til dæmis koma og það eru aðilar sem sækjum og vilja náttúrulega, það er ábyggilega margir sem hugsa sér gott til glóðurinnar núna ef að þeir geta fengið íþróttahúsin okkar og haldið dansleiki og þá hugsanlega grætt mikið af peningum. Ég held að við græðum ekkert mikið þó að við lánum eða leigjum húsin. Ef það eru fleiri en tveir sem ætla að sækja sömu helgi kannski, ætlum við þá að lána sikkvort íþróttahúsið. Ég er ekki viss að pílan verði hress ef að henni verður hent út fyrir það að við ætlum að græða smá pening í kassan eins og kom hérna fram og einhverjum einkaaðila út í bæ verður leigt íþróttahúsin. Ég reikna með að þeir vilji hafa svipað mót og þeir höfðu síðast. Þannig að ég vara bara við þessu. Við erum að fara ranga leið í að taka ákvörðun. Við getum alveg farið rétta leið að því og það getur vel verið að það sé meirihluti fyrir því og þá er það bara þannig. En þá er það líka öllum ljóst hvað er í boði. Og það var nefnt almenna reglur og annað. Vissulega eigum við að gera það í leiðinni ef við förum að breyta þessu á annað borð. Við þurfum að taka á því og hafa skoðun til dæmis á þeirri áfengissölu sem er núna í gangi í kringum kappleiki í íþróttahúsinu og á íþróttasvæðinu. Ég veit að golfskálinn er alltaf nefndur í þessu sambandi, en það veit bara þannig til að það er veitingasala með áfengisleyfi. Það er engin annar að fara og fá það áfengisleyfi, það verður alltaf sá aðili sem rekur staðinn. Þannig að það væri alveg þess virði að nú þegar menn er að fara að skoða tengibyggingu til dæmis á Jaðarsbökkum að menn sett upp litla veitingasölu, þannig að það væri nú hægt að selja þar ef að menn vilja áfengi. Ég legg það ekki alveg að jöfnu hvort það er veitingasala með öll sín leyfi og annað og borgar þá eðlilegt gjald af því. En ég vara aftur við þessu. Við erum að taka ákvörðun vísvitandi að brjóta samþykktir bæjarstjórnar og það er dapurt ef að bæjarstjórn ætlar að gera það. Þetta er ákveðið skref sem er verið að taka og þegar skrefið var tekið að veita leyfi fyrir þorrablótum og hugsanlega kom það fram í þeirri umræðu að þó ég muni ekki nákvæmlega að sambærilegi viðburðir yrðu þá leyfðir, eins og ég sagði áðan. Það komi upp að við ákveðnar umsóknir þessar skemmtanir en svo hætti það.
kannski á ég bara að þegja. Þetta er sennilega komið gott en röddin farin. En máli snýst ekkert dansleik með brennivíni. Þetta snýst að bera virðingu fyrir bæjarstjórn Akraness og virða þær ákvarðanir sem hafa verið teknar hér. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Og ég laust, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri aðrir smá hlýða. Ég vil byrja á því að þakka forseta fyrir að hleypa mér upp í, það er allavega orðið 3 eða 4 eða 5, 6 skipti. Næst vil ég bara beina orðum mínum til bæjarfulltrúars Einars Brandssonar og biðja hann fyrir alla muni að hætta ekki að tala. Því það er alltaf einn sem talar meir en ég á öllum fundum og það er gott. Þetta er svolítið snúið mál. Hér erum við með forseta sem hefur lýst yfir að þetta er að flækjast töluvert fyrir honum og hefur átt mörg samtölu sjálf á sig. Við erum með annan forseta sem er verða rallus og hér stend ég sem 3. forseti. Og mér langar bara að gera það tillögu minni að við förum bara í vinnu við að skoða þetta svolítið heildstætt. Ég held að við erum búin að samþykkja útleigu á þessu húsi og eins og kom fram fyrir þetta ball og eins og kom fram áðan að þá er byrjað að auglýsa þorrablót og ég held að þetta séu skemmtanir sem bara verða en bæjarráð bara taki fyrir þessa samþykkt vísi þessum ákveðnu hlutum til fagráðanna, skóla og frí, mennta og menninga, svo ég berði nú fram, við vorum að samþykkja áðan, taki ákveðna þætti og við leitum líka til eins og ég kom inn á áðan ISI og fleiri aðilar sem hafa verið að skoða þessi mál og vinna. Niðurstaðan getur alveg orðið sú að í einhverju mannvirkjum okkar leyfum við áfengi og öðrum ekki, en bara ég held að við þurfum bara svolítið að flýta okkur hægt, fara svolítið heildstætt yfir þetta og skoða þetta, velta upp öllum þessum þáttum, fá að borðinu íþróttahreyfinguna og þá aðila sem standa fyrir mikið þessum viðburðum inn í þessum húsum og fleira og ég meina líkt og bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á áðan að það oft nefndur golfskálinn og þar rekstraraðili og það alveg rétt hjá honum að það bara svolítið annað og við höfum bara að taka tillit til þess í okkar vinnu en svo erum við líka með gólfvöll, það ekki rekstraraðili á gólfvelli en gólfvöllur bara íþróttavöllur, íþróttasvæði en það þarf ekkert endilega að verða þannig að við séum annaðhvort að tala bara algjört frjálsræði eða boð og bönn. En mér langar bara að leggja það til að við förum bara skoðum þetta, förum í þessa vinnu og leitum bara til aðila svolítið í því, utan að komandi aðila. Mér langar líka aðeins til þess að bregðast við orðum bæjarfulltrúa Kristins Halls Sveinssonar. Hann var að tala lið 12 í fundargerð, ekki 36, 36. Allavega heilsuefling eldra fólks. Bara fín yfirferð hjá honum, takk fyrir það og eins líka með heilsuefling fatlara. En kannski í heilsuefling eldra fólks, þar sem hann talaði að væri kannski ekki rétt að slaufa þessu. Það kannski einmitt ekki það sem ég að tala sko. Ég alls ekki að leggja til að við bara slaufum þessu hér og nú, heldur meira að óska að kalla eftir því að við tökum samtali við aðilum út á markaði. Það ákveðna takmarkanir og fjölda þeirra sem hægt að þjónusta. Við erum ekki innan vanda núna, en hvað gerum við þegar og ef að við lendum í því? Við erum bara búin að sprengja utan á okkur.
þetta verkefni sem við getum stækkað bara endalaust? Erum við tilbúin til þess að bara auka fjármagnin þannig að við tökum stærri og stærri hóp? Eða erum við kannski komin á þann stað að við erum búin að vera í ákveðinni tilraunastarfsemi, þetta hefur gengið gríðarlega vel og erum við kannski á þeim stað núna að við þurfum að taka bara eða viljum taka samtali við aðilinn á markaðnum og sjá bara, hvað eru þið að bjóða? Hvað er World-class að bjóða? Hvað er Ultraform tilbúið til að bjóða eða hreyfistjórn eða 300 þjálfun? Eru þið tilbúið til að bjóða bara sambærileg námskeið og við erum með eða kannski bara eitthvað miklu meira úrval, að frambóða alls konar hreyfingu, þannig að verkefni svolítið flytjist frá okkur. Það er bara, held ég bara mjög gott að við fórum á stað með þetta í upphafi og riðum svolítið brautina, en nú er held ég komið svolítið að því að við skoðum hvað annað er í boði og einbeitum okkur þá að öðrum hlutum. Takk fyrir. Takk fyrir. Ragnar Sæmundsson. Og ég ekki orðið laust að mér, það fyrir ég þessu stærsta. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Við ræðum hér fundargerð bæjarráðs. Ég ætla nú að byrja á því, svona svo ég gleymi því ekki, að ræða þau málefni sem ég ætlaði líka að ræða á hann. En það er, byrjum á fundargerð númer 3611, satt. Og það er liður númer 2, útilistaverk, Akraneskaupstaðar. Það kom mér á óvart. Ég var á fundi í Reykjavík í haust og þar kemur til mín kona sem kemur til mín og segir að hún býr í Mosfellsbæ, þessi kona, og hún var að lýsa yfir aðdáun sinni á Akraneskaupstað. Hún væri búin að koma hingað margar dagsferðir upp á Skaga með vinkonur, með systur, með móður og ég veit ekki hvað, í þeim tilgangi að skoða útilistaverk Akraneskaupstaðar. Og hún segist hafa eytt hér fleiri dögum í að skoða þessi útilistaverk og að við séum með bara flottustu útilistaverk bara svo bara á stór svæði. Ég hafði ekki gert mig grein fyrir því, sama þó ég hafi búið hérna eins lengi og ég hef búið, að hversu mörg og fjölbreytt þau væru, og fór aðeins að kynna mér þetta svona til þess að skoða þetta betur, og þá sé ég það að inn á heimasíðu Akraneskaupstaðar er listi yfir útilistaverkin og allt það. Ég langar að hvetja okkur til þess að hampa þessum útilistaverkum meira og kannski kynna þau betur út af við. Þetta eru mörg mjög falleg og merkileg verk og þetta er eitt af því sem gerir Akraneskaupstað sérstæðan og öðruvísi en kannski mörg önnur bæjarfélög. Þannig að við ættum að gera meira úr þeim og passa upp á þau og að fara vel með þau. Svo er það liður númer, liður númer 4 í sömu fundargerð, stofn og aðstöðustyrk til dagforeldra. Þetta er eitthvað sem við í skóla- og frístundaráði tókum upp og var svo samþykkt í bæjarráði, og sem ég er mjög ánægð með að við skildum hafa farið þetta skref, því að staðreyndin er sú að það verður sífellt erfiðara að manna þessi störf dagforeldra. Þau eru mikilvæg í okkar samfélagi þar sem að við erum í þeirri aðstöðu. Við höfum ekki bolmagn til þess að bjóða börnum upp á leikskólavist strax að fæðingarorlofi loknu, eins og við myndum örugglega öll vilja gera, en við getum það ekki. Og því er mikilvægt að við bara höldum
vörðum þá stofnun sem við höfum nú þegar, það er að segja okkar dagforeldra. Það lítur út fyrir það að þeim fækki á næsta ári og þetta er okkar viðleitni til þess að reyna að fjölga í þeim hópi. Þannig að ég bara vonast til þess að það verða einhverjir sem að bara sjáu þetta sem spennandi tækifæri til þess að verða dagforeldrar. Svo er það næsti liður í sömu fundargerð, lið númer 5, staða í leikskólum áramót. Þarna erum við að taka þá ákvörðun að bjóða börnum sem eru fædd í júnímánuði 2024 að þeim verði boðið leikskólapláss frá með ársbyrjun 2026. Öllu jöfnu hefðu þau ekki fengið leikskólapláss fyrir næsta haust, en þarna skapaðist rými og pláss til þess að bjóða þessum börnum pláss og ég tel það bara heillaspor fyrir okkur að geta tekið svona ákvörðanir og gert þetta. Vonandi getum við gert þetta oftar, en mér finnst þetta bara mjög gott og bara alveg til fyrirmyndar. Svo var það svo komum við aftur svo komum við að málinu 15 í sömu fundargerð og þá er það aftur með samstarfssveitarfélaga, kosti og galla. Ég er mjög ánægð með bókun bæjarráðs í þessu máli og að sama skapi er ég innilega sammála öllum þeim bæjarfulltrúum sem hér hafa komið upp og rætt þessa niðurstöðu. Í styð einnig tillögu bæjarfulltrúa Einars Brandssonar að Ragnar B. Sæmundsson, hrikalega er þetta óþjált. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson myndi vera í slíkum hópi, en því að hann þekkir söguna og er einstaklega vel að sér í þessu. Hann kom líka með mjög góða punkta sem að ég held að íbúar bara gerir sér einfaldlega ekki grein fyrir og akkurat þetta einmitt með bókasafnið og með þetta. Og líka með það að við höfum ekki umboð til þess að höndla með skattfé okkar íbúa til niðurgreiðslu annarra sveitarfélaga. Það er ekki okkar umboð. Þannig að ég er fyllilega sammála því. En á sama tíma þá leyfi ég mér svona aðeins að efast lesskilning hjá fólki, því að í okkar bókun sem við sendum frá okkur á sínum tíma kom mjög skýrt fram að þetta væri ekki beiðni um sameiningu, heldur einungis að skoða kosti og galla. Þannig að kannski ættum við bara að senda þetta aftur og bara gera það svona highlight eða bold og athuga hvort að það myndi sjást betur þá. En svo er það í fundargerð 3612 og málmálana, stóra málið. Litlu málin sem verða oft stór. Byrjaði að þakka bæjarfulltrúa Einar B. Brandssyni að kalla mig vinkonu sína. Ég á sama skapi kalla hann vin minn og eiginlega ef út í það er farið þá er enginn í þessari bæjarstjórn sem ég met meira heldur en bæjarfulltrúa Einar Brandsson því að hann hefur kennt mér sannarlega mest og þetta segi ég með fullri alvöru og engu háði því að maður lærir oft mest af þeim sem að talar mest og spyr mest en öllu gríni slepptu að þá bæjarfulltrúi Einar B. Brandsson kemur inn á að við séum að útiloka hvað sagði ég aftur í alvörunni afsakið þetta kannski kemur út af því að þeir eru farnir að renna saman í eitt hér bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og bæjarfulltrúi Einar Brandsson Einar besti Brandsson, já þetta var það sem afsakið það heyrist að hér er langt liðið á fund